Nyoe uroe nyoe ka teujadi lom pat di Lhokseumawe di Aceh Utara. Ka lahé lom Milata Abraham. Ilôn sabe-sabe lôn peugah lam dakwah. Nyoe na neudeungoe dakwah lôn dari uroe jih, dakwah lôn sabe-sabe lôn peugah. Setelah terbongkar rahasia Milata Abraham bak 2013 lé, 2011. Nyan di Banda Aceh watée nyan mak meutuwah ipeugah pertemuan pui peugah lé awak nyan bahwa menurut teori biologi Yahudi, bak ureueng inong geusimpan bibit tu lahé aneuk inong, bak agam simpan bibit tu lahé aneuk agam. Apabila hubungan suami istri, kuat bibit agam lahé aneuk agam, kuat bibit inong lahé aneuk inong. Maka ketika Maryam melahirkan Nabi Isa, hanjeuet musti na agam, na ayah. Periksa ayah, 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 han meurumpok, ipeugah ayah Nabi Isa Allah. Makanya Milata Abraham mutlak kafir, mutlak murtad. Nyoe beuhati-hati mak. Nyoe ka meurumpok ipat lom di Aceh Utara. Hana diakui mukjizat Nabi. Nabi Allah Adam ipeugah na ayah. Padahai mak meutuwah, Iblis laknatillah diakui bahwa han tem sujud keu Nabi Allah Adam karena ipeugah jih daripada apui geupeugah lé Allah, Nabi Allah Adam daripada tanoh. Diakui Iblis laknatillah, diakui Nabi Allah Adam daripada tanoh. Tapi Milata Abraham han jiakui ipeugah Nabi Allah Adam na ayah. Noe meunan tacok keusimpulan, paléh awak Milata Abraham ngon Iblis. Ka jelas? Iblis lam Al-Quran diakui Nabi Allah Adam geupeugah daripada tanoh. Trok awak Milata Abraham hana diakui deungoe. Nyoe bahaya, maka jih teungku meutuwah nyang berbahagia. Uroe nyan sampai trok lam u Banda Aceh, 700 droe mahasiswa mak. Kon ureueng dayah mahasiswa mi, lôn tuan ulang, mahasiswa pengakuan Profesor Doktor Muslim Ibrahim, 700 droe mahasiswa tamong lam Milata Abraham, karena ibi péng teungku meutuwah. Nyoe penyebab dangkalnya akidah karena jauh daripada didikan agama. Maka jih mak meutuwah nyang berbahagia, ingin bahagia, ingin aneuk selamat, bék neukeubah beuna aneuk bak beuet. Teukeudi si ijak sikula, watée woe sikula beuna beuet. Uroe nyoe program sikula payah taubah bacut. Nyan Pak Camat neukontrol, Pak Camat dah beuh. Ho neu Pak Camat. Aci neu program-program sikula nyang hana menguntungkan keu agama neuceue tabacut beuteumé beuet aneuk miet. Bék meukaphé utak mandum singoh. Nyoe haba lôn kon bék jak sikula. Ilôn hana beungéh keu aneuk jak sikula. Beujak sikula aneuk Aceh beucarông. Tapi bék tok sikula beuet hana. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unah, wa mal'unu ma fiha illal alim wal muta'allim." Wa qala fi haditsil ukhra, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya." Allahu yubghidu fi kulli alimin bid dunya jahilin fil akhirah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana Allah yang telah memberikan berbagai rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peubahgia udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat kepada geutanyoe bersama, nyang mana kesehatan nyoe merupakan nikmat nyang paling mahal harganya. Pajan barô tathèe nikmat sehat nyoe meuhai? Bak watèe tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang teungoh muda umu hana tathèe, jiék darah 250, stroke. Gaki tabeuet han tabeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah han jeuet tapeugah haba lé. Bèk la'an taikot majelis taklim, takeurija, tajak u masjid taibadah. Tajak toh iek, tajak toh èk, payah dipapah teulhèe gob. Oleh karena demikian, nikmat sehat nyang Allah bri, mari tanyoe syukuri, tapeuleueh ibadah kepada Allah, tapeukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, salah dan salam mari sama-sama tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, muliakan para ulama, muliakan para ulama berkat ilmu yang ada pada mereka. Berkat ilmunya para ulama tanyoe taturi Allah. Berkat ilmunya para ulama tanyoe tatu'oh ibadah kepada Allah. Berkat ilmunya para ulama, gleh até daripada penyakit-penyakit yang bisa membatalkan pahala ibadah kita kepada Allah. Ria, takabur, dan sebagainya. Oleh karena demikian, tiga teuk lôn mohon, muliakan para ulama. Man lôn teuingat that haba gurée-gurée geutanyoe duek. Beuneuteupeu lé droeneuh mandum nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe dan pendengar nyang budiman, nyang bahwa na saboh keulompok manusia yang mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka benci, mencaci, dan menghina para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang Yahudi, Nasrani, dan orang-orang kafir, laknatillah. Mereka benci kepada para ulama. Meunyoe meunan beutateupeue lé geutanyoe, yang benci, yang tidak senang kepada para ulama adalah orang-orang kafir, laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Meunyoe meunan, berlindung geutanyoe kepada Allah daripada sifat kafir yang hana senang kepada para ulama. Teuma meunyoe na cit di antara geutanyoe, apakah dia masyarakat biasa, apakah dia pejabat, apakah dia aparat, apakah dia orang berpangkat, siapapun dan apapun levelnya, Yang dia itu orang mukmin, orang Islam, tapi benci kepada para ulama. Nyan beuneuteupeu utak manusia nyan ka santeuet ngon utak PKI. Ka jeulaih? Tanya pada peutrang bi uroe nyoe. Ureuëng-ureuëng Islam keu ulama benci, nyan utak hana paih lé. Ka meu-Yahudi utak. Siapa pun mereka. Oleh karena demikian, tameulakée doa bak Allah. Bék tangui sifeuet kafé laknatillah, benci kepada orang-orang alim, benci kepada para ulama. Meunyoe neutanyong bak lôn, na gampông tanyoe ureuëng nyang hana seunang keu Nabi, nyang benci keu Nabi, nyan neuseutôt aju ureuëng nyang beungéh keu ulama, nyan keuh nyan ureuëng beungéh keu Nabi. Karena al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama waréh Nabi dalam meneruskan perjuangan memberikan ilmu kepada umat. Beungéh keu ulama, benci keu ulama, sama dengan benci kepada Nabi. Benci kepada Nabi, benci kepada Allah. Makanya, akai nyan hana iduek bak ureuëng mukmin, iduek bak ureuëng kafé. Nyang keu jeuet tameulakée doa bak Allah, tanyoe bék roh tangui sifeuet-sifeuet kafé nyang hana gét. Tabeulindong bak Allah. Moga kiranya tanyoe selalu berserta dengan para ulama. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu di Kubah, meulakée doa bak Allah senantiasa beliau dipertempatkan lé Allah bak jroh bak teumpat syurga-Nya Allah. Dan tameulakée juga doa bak Allah kepada geutanyoe murid-murid geuh yang memang ridha beliau kepada geutanyoe, nanti bersama beliau dalam susunan syurga Allah. Sebagaimana berhadapan selalu dengan beliau dalam majelis ilmu, berhadapan dada bertantangan mata, beumeunan kheueh neupeuduek singoh lam susunan syurga Allah bersama Abu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Juga nyang lôn tuan muliakan, pimpinan dayah Al-Madinatud Diniyah Babu Salam Blang Beuladi, Tu Muhammad beserta keluarga, Tu Marhaban beserta keluarga, Tu Haidar beserta keluarga, Tu Amir beserta keluarga, Tu Raja bersama keluarga, dan juga kepada seluruh ahli bait almarhum nyang ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, takzim ikraman ulôn tuan kepada Abi di Banda Aceh. Beliau merupakan salah satu alumni yang selalu setia dengan Abu, yang selalu setia dengan Al-Albab. Kamoe ngon Abu Abi di Banda Aceh selalu bersemangat memberi motivasi kepada kamoe. Tameulakée doa kepada Abi, beu selalu neubri kesehatan kepada Allah, beujeuet kheueh ureuëng bri seumangat kamoe dalam menjalani itu perkara-perkara ataupun program-program yang dijalankan oleh Al-Albab Blang Beuladi. Kemudian, yang lôn tuan muliakan juga, Abia Khaidir selaku Rais Am, juga kepada Bapak Kepala Dinas Syariah Islam nyang ka neutôb acara saat nyoe bak malam berbahagia nyoe, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Camat, Bapak Mukim, dan para undangan keuchik Teungku Imum nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe. Salam cinta dan kasih sayang kepada para thalabah dan tawalib yang salah satunya orang-orang yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah. Bak malam berbahagia nyoe, karena acara ka teulat, hana panyang that tapeugah haba, teuma tameulakée doa bak Allah. Haba demi haba, ileumé demi ileumé nyang lôn bri beu, beuneubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena ilmu secara garéh rayeuk geubagi kepada dua. Yang pertama ilmu barakah, yang kedua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu yang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Nyan geupeunan barakah. manfaat. Maknanya, ada kebajikan pada ilmu tersebut. Tateupeue nyan peukara nyan wajéb tapeubuet. Tateupeue seumayang wajéb takeureujakan, tateupeue puasa nyan wajéb tapeubuet, tateupeue mita iéleumé nyan wajéb tatuntut. Teupeue nyan meurupakan ilmu, sedangkan melaksanakan itu barakah. Karena na saboh teuk iéleumé, iéleumé hana barakah. Dumpeue geuteupeue, tapi geupeubuet nyang hana. Seumayang han geutem peubuet, puasa han geutem laksanakan, meununtut ilmu geuteupeue nyan wajéb han geutem mita, hareuem nyan nyang galak geuh, padahai nyan geularang lé Allah. Nyan ilmu tiada barakah. Oleh karena demikian, tameulakée doa bak Allah, iéleumé nyang lôn tuan bri bacut teuh malam nyoe menjadi ilmu barakah, supaya tanyoe udeb donya neubri bahagia lé Allah, juga akan meurumpok bahagia bak watée tawoe teuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, judul dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka penutupan PHBI sekaligus Maulid Nabi, yaitu nikmat-nikmat yang agung yang neujok lé Allah kepada geutanyoe umat Muhammad, yang hana neujok kepada umat-umat yang lain. Nyang geukheun nikmat adalah suatu pemberian Allah kepada hamba yang bermanfaat. Justru neujok lé Allah kepada hamba nyan semata-mata ihsannya Allah kepada hamba. Itulah nikmat. Juga nikmat secara garéh rayeuk geubagi dua. Yang pertama nikmat yang muttasil, yang kedua nikmat yang munfasil. Teuh nikmat yang muttasil nyang na bak tuboh geutanyoe. Mata, lheueh nyan babah, geulinyueng, jaroe, gaki, pruet, keuseuhatan, nyoe nikmat nyang neujok lé Allah nyang muttasil. Hana laén geulakée lé Allah. Nikmat nyang ka neujok keupada geutanyoe, syukuri nikmat nyan. Kiban makna syukur, nikmat nyang neujok lé Allah taba, ho geuyue ba lé Allah. Sabab nyan kon atra geutanyoe, Teungku. Tuboh kon atra geutanyoe, atra Allah. Walaupun lôn kheun nyoe Faisal, nyoe kon atra lôn. Lheueh nyan harta takheun jeuet harta lôn, moto lôn, dumpeue jeuet takheun jinoe atra tanyoe, tapi yakinlah itu milik Allah. Siat neupeusinggah bak geutanyoe. Meunyoe memang nyan atra Allah, bak geuyue ba lé Allah. Mata ho geuyue ba, geulinyueng ho geuyue ba, pruet ho geuyue ba, babah ho geuyue ba, mandum ba bak geuyue ba lé Allah. Nyang keudua, nikmat nyang munfasil, nyang hana bak tuboh geutanyoe, berupa pangkat, jabatan, keukuasaan, harta, juga aneuëk. Nyang paleng rayeuk teumasok lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kheueh di antara peuet boh nikmat nyang paleng agong. Nyang peurtama lahé Nabi, nyang keudua neupeulahé tanyoe lé Allah sibagai umat Muhammad, nyang keulhée yaitu Islam, nyang keupeuet adalah teumasok yaitu Al-Qur'an. Bicara nyang peurtama, nikmat nyang paleng rayeuk lahé Nabi. Dubna rayeuk neupeugah keu droeneuh lé Allah dalam Al-Qur'an. Kiban neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Nyoe bansigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi. Kon keu geutanyoe manusia mantong, keu binatang meurupakan rahmat lahé Nabi. Kiban jeuet keu makna, tidak boleh saling menzalimi. Bék la'an tazalimi manusia, bék la'an tasakiti sabe-sabe Islam teuh, binatang han jeuet tanyoe sakiti. Lôn teuingat that bak siuroe pembicaraan Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Cerita saboh cerita kejadian jameun. Bak masa Rasulullah na sidroe sahabat, nyan neudeungoe beugét, Umi. Nyan neudeungoe beugét. Jadi sidroe sahabat bak siuroe geupuwoe eungkot u rumoh. Geujok bak peurumoh geuh. Aléh pat geupeuduek bak dapu, tuwoe geutôb, geujak 'oh laén ban geugisa hana lé eungkot, abéh ipajoh lé mi. Beungéh neucok nak seutôt mi pajoh eungkot neukurong. Lhèe uroe lhèe malam sapeue hana neubi. Maté mi nyan. Geujak sahabat nyan tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, peurumoh lôn bak siuroe pajoh makanan eungkôt lé mi, kiban ureueng inong lôn, ya Rasulullah?" "Ureueng inong gata asoe nuraka." Mi ong tailanya umi, tapoh tamong nuraka. Nyan geukheun lé sahabat, "Ureueng inong lôn taat, ibadah kepada Allah dan patuh kepada lôn, khadamah keu lôn jroh. Hana brôk akai." "Walaupun ureueng inong gata taat kana menzalimi binatang, ureueng inong gata asoe nuraka." Tacok saboh iktibar lé geutanyoe. Bèk la'ankan manusia, sabe-sabe manusia tazalimi, binatang tazalimi, neupasoe lam nuraka lé Allah. Maka jih tanyoe tacok hikmah kelahiran Rasulullah. Mari sambung ukhuwah persaudaraan. "Innamal mu'minuna ikhwah." Hanya saja orang mukmin itu bersaudara. "Fa aslihu baina akhawaikum." Meunyoe na pertikaian, ada kala perselisihan, damaikan mereka. Peudamé ureueng nyan beugöt. "Wattaqullaha la'allakum turhamun." Beuyo keu Allah, pasti meurumpok rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keujih, udép tanyoe tidak boleh saling menzalimi. Karena lôn teuingat that lam saboh hadis serangkai dari Rasulullah. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku nyang paleng gét, hana nyang leubeh gét di ateueh perilaku nyan. Yang pertama, beriman kepada Allah. Yang kedua, memberi manfaat kepada orang Islam yang lain. Nyan bri manfaat kepada ureueng laén, nyan merupakan perilaku yang paling baik. Teuma bri manfaat nyan na peuet macam. Ada bil maqal, deungon lisan, seumeubeuet dan bri naseuhat-naseuhat deungon lisan. Yang kedua, bil jah, deungon kekuasaan. Apabila tanyoe na pangkat jabatan mulai keuchik, pak camat, bupati dan sebagainya, mari buat program-program yang membantu agama dan membantu rakyat, menyenangkan rakyat. Karena afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Buet nyang paleng mulia, peuseunang até ureueng mukmin. Lé pejabat-pejabat, kepala-kepala, pemimpin-pemimpin membuat program yang pertama agama, yang kedua beumenguntungkan rakyat. Nyan rot kekuasaan. Nyang keulhèe, bri manfaat kepada umat dan kepada ureueng Islam nyang laén, bil mal, ngon harta. Harta nyang ka geujok lé Allah nyan keu atra teungku nyan. Kon atra teuh, uroe nyoe jeuet lôn kheun péng 1 miliar péng i Faisal. 1 miliar moto lôn, moto Innova. Uroe nyoe jeuet lôn kheun. Inna lillah, mandum atra gob. Oleh karena demikian, watèe geubri lé Allah Taala rezeki, syukuri nikmat. Bak tanyoe lam carông, na carông meulakèe sagai bak Allah. Ya Allah, mudah rezeki, mudah rezeki, mudah rezeki, seulamat iman, mudah rezeki, mudah rezeki. Sabe bak babah mudah rezeki. Oh watèe geujok, krit, maté krit. Meunyoe lôn bagi krit, na lhèe macam krit. Mai tanyoe hôi woe ta-eu. Nyang peurtama krit, nyan keudroe geupajoh keu gob, maté han geubi. Keudroe geumpu-dumpu keudroe. Nyang keudua krit that, keudroe han geupajoh keu gob han geubi. Nyang keulhèe nyang gawat lom krit that-that, gob keu gob, gobnyan nyang beungèh. Lôn miseue lôn jok keu Abi. Geubeudôh laén jak kheun keu soe neujok seudeukah nyoe keu Abi, hana mohon jak jok. Péng ilôn, dumpu ilôn, gobnyan nyang beungèh. Nyan bèk neupiké hana lam kawan dum ureueng nyan. Lôn turi ureueng-ureueng nyan daya. Jeuet meunan jih, gob keu gob seudeukah pasai beungèh geutanyoe. Ha, jeuet krit-krit jih. Ha, sabab ladôm gapai. Ha, jeuet krit-krit jih. Ha, sabab ladôm gadôh ngon atra pre ladôm, sabab na gapai, na geupeunoe lôn, lé gurèe lôn. Meunyoe pre gambe mangat geupeugah. Nyoe bloe tumpo klat. Nyang tanyoe dayah pih jaga beugöt bacut. Nyang pih tanyoe dayah ladôm watèe magun bak dapu asai modal peuduek bu sagai. Lheueh peuduek bu jak wék-wék jak tanyong sa'i na likot, tawaf. Kiban sagoe nyan mangat Indomie boh manok, peue mangat atra pre. Nyang pih saboh macam dayah, tapi hana dayah Bangladesh bak gob, saban si lagèe inoe. Ha, han göt tanyoe kriet. Ureueng kriet geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Makanya Yahya bin Mu'ad Ar-Razi neupeugah, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah orang-orang yang meninggalkan harta sebelum harta meninggalkannya. Cukup bahagia ureueng-ureueng nyang tem meuseudeukah. 1000 rupiah tameuseudeukah geukeumbalikan lé Allah keutika inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang keujeuet ureueng-ureueng ka geubuka mata até, deuh nanggroe akhirat nyan keukal abadan abadi, deuh kubu nyang peungon amal saleh, hana kriet bak meuseudeukah, hana yo bak peuteubiet péng. Tapi ureueng nyang ka geutôb mata até, kriet teungku meutuah. Ureueng kriet saboh saát geucok pulang péng nyan lé Allah nyang kriet teuh. Han patéh, aci kalon di lapangan. Ureueng nyang kriet-kriet geupeuseubab bèk ôk masalah lé Allah, geucok pulang harta nyang hantom seudeukah nyan. Ci peuriksa teungku. Keujadian geupeuleumah lé Allah. Nyang keujeuet, hanjeuet kriet-kriet. Hanjeuet kriet. Ladôm kon. Jeuet ie, asai jeuet ie sabe-sabe teungku. Asai ka jeuet ie pakat gok-gok lom jeuet ie. Até lheueh jeuet ie, asai ka trok bak bayeue ka sakét ie. Ladôm até ka bayeue lé gob pura-pura mat dompet. Até ka bayeue lé gob, peue tabayeue inan, tabayeue inan. Pakon han tajok laju. Hanjeuet kriet-kriet that. Nyang pulo muragam kurinong hanjeuet kriet. Ha, beudermawan tanyoe, sesuai ngon geutanyoe. Tanyoe na meunurot na, nyang dit meunurot dit. Jadi, kriet hana gét. Ya, jadi bantu beri manfaat kepada orang lain dengan harta. Biet si harta hana cit. Wa au bil badan, dengan tenaga. Lagèe contoh gampông. Hana ngon taba péng 100 ribèe tajak bak khauri, hana péng 50 ribèe. Nyang na si 10 sagai péng 5 ribèe. Tajak bak awai takeureuja peue nyang jeuet tapeubuet. Jadi udép beuna manfaat. Apabila udép hana manfaat teungku meutuah, nyoe ureueng nyang hana gét dalam pandangan agama. Karena Allah, Rasulullah neupeugah, kiban neupeugah, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi ureueng laén. Maka jih teungku meutuah, lôn peugah lhèe boh kisah ulama tuha beu. Walaupun na neudeungoe bak YouTube, bak YouTube na geupeuék lé ureueng nyoe. Nyoe lôn peugah, lôn peugah meunoe lôn nak peugah beu. Woe bak bunoe lahé Rasulullah merupakan rahmatan lil alamin. Bèk paki-paki, bèk cre-bre, ukhuwah, saling memberi manfaat kepada orang lain. Karena udép nyoe meunyoe hana manfaat keu gob, hana lam kategori geucintai lé Allah. Lhèe droe ulama tuha nyang teumasok salah sidroe Allahyarham Abu Tu geutanyoe. Lôn kalon masa-masa tuha beliau, bak watèe sakét beliau han ék neubri manfaat lé keu umat, neubri ileumèe keu umat, neuklih. Bak watèe beliau hana lé ék geubri manfaat, han ék lé neubri ileumèe, han ék lé neuseumeubeuet, neuklih. Nyan ban. Nyang peurtama Abu Tu watèe sakét di BMC Bireuen. Lôn tuan teungoh beuet seumeubeuet ureueng tuha di gampông. Geutelepon lé bang phon bak BMC, Abu Tu tamong rumoh sakét. Lôn jak, lôn trok beuet-beuet lôn plueng keudéh rumoh sakét di BMC Bireuen. Trok keudéh watèe geuteubiet ureueng nyoe lôn tamong lôn u dalam. Tu teungoh neuklik ie mata neuh, ru mandua blaih mata. Lôn kheun sikrek bak Tu. Tu, bèk Tu klik. Kamoe meudoa mandum hidayah beuneubri keuseuhatan keu Tu. Beu ék Tu seumeubeuet lom, beu ék Tu bi ileumèe keu kamoe. Geuseuôt dua boh peukara watèe nyan. Faisal, lôn klik kon kareuna sakét, Faisal. Tapi umat jipreh lôn. Umat jipreh lôn, hanjeuet lôn jak lé seumeubeuet lé. Nyan nyang lôn klik, kon kareuna sakét lôn klik. Nyan ban sidroe ulama bak watèe han ék neubri manfaat keu umat, neuklik, beurasa hana manfaat udép. Dudoe geukheun sikrek teuk geutamah, até lagèe nyoe deuh. Meuhai that nikmat sehat. Nyang keudua, Abu di Lhok Nibong. Sigohlom beliau tinggai bak ulôn tuan, tinggai di Krueng Mane, Meunasah Baru. Lheueh lôn khutubah Jumat, lôn tamong bak Abu, Abu mantong sakét jaroe gohlom gét kong mumat watée nyan. Lôn peugah, "Abu, lôn di Blang Bladeh, Abu. Kamoe Blang Bladeh sabe meudoa keu Abu beuseuhat, Abu." Watée lôn kheun kamoe Blang Bladeh meudoa keu Abu, geuklik Umi. Peue neukheun lam neuklik nyan? Hana manfaat lé udeb lôn. Sirat geuklik nyan geukheun. Lagée-lagée Teungku meutuah, adak meujeuet bék geuna lé saré donya nyoe meunyoe hana manfaat udeb, keupeue udeb? Hal nyan teumasok Abu geutanyoe di Paloh Gadeng, Allahyarham. Lheueh sakét jantong beliau, kamoe jak kunjungi ngon Pak Nek saboh moto ngon ureuëng nyoe. Peugah haba ngon Abu, khém-khém cit Abu. Geupeuseunang kamoe watée nyan. Watée keuneuk woe meulakée idin bak Abu. Ka geuklik teuma. Meudoa keu lôn. Beuseuhat neubri lé Allah. Keupeue teuma udeb hana manfaat? Rupa jih meunan para ulama. Karena udeb selalu memberi manfaat kepada umat, bak watée geucok lé Allah kesehatan, han mampu lé neubri manfaat keu umat, neuklik kon karena sakét. Karena han jeuet neubri manfaat lé keu umat. Meunyoe meunan geutanyoe uroe nyoe mandum tacok hikmah daripada kejadian nyan. Ka han ék tapeuseunang masyarakat. Ka han ék tabi manfaat keu syedara teuh, janganlah sakiti mereka. Apakah sakiti badannya? Apakah sakiti perasaannya? Ka han ék tabi manfaat, bék tasakiti, ka seb, oh na. Tapi tanyoe rata-rata udeb uroe nyoe kon. Ka han ék tabri manfaat, tazalimi lom, tafitnah, tabenci, karena hana trok heuet geutanyoe. Nyoe leubeh-leubeh geutanyoe di dayah uroe nyoe. Bék na di antara geutanyoe sifat, yaitu dengki, hasad. Bék na. Peuet boh sifeuet bék iduek bak tanyoe teungku. Hana göt sagai-sagai. Bak ureuëng laén bék cit. Karena peuet macam sifeuet di antaranya nyang geupeuhareuem tamong syurga lé Allah. Tersebut dalam satu hadis dalam Sirus Salikin. "Innal jannata natakallamat qalat ana haramun ala kulli bakhilin wa mura'in wa namamin wa hasudin." Peuet boh keulompok manusia, di antaranya nyang geupeuhareuem tamong syurga oleh Allah. Nyang peurtama, ureuëng kriet, na neubi hareuta, han tem sumbang di jalan Allah. Nyang keudua, mura'in, ureuëng ria, ibadah peuleumah bak gob, pamer ibadah, ingin dipuji. Nyan watée geupeubuet-buet saboh-saboh, hana tabi peunghargaan, hana tapujoe, beungéh geuh. Inan tateupeue teungku meutuah hana ikhlas dalam berbuat. Ingin ibadahnya pamer bak ureuëng laén, peuleumah. Nyoe ria, ureuëng hareuem tamong syurga. Nyoe basa tanyoe keu dayah pajoh akai. Pajoh akai nyan teumasok cit nyan. Pi dayah ka rata-rata na meunan, tapi hana mandum ladôm. Nyang keu lhée namamin. Nyoe nyang paleng bahaya lom, peungadu domba. Gara-gara haba gobnyan ubena paké gob. Jak keunoe peugah po pulen meudeh peugah. Jak keunoe peugah po pulen meudeh peugah. Paké gob ubena gara-gara tutoe geutanyoe. Walau tutoe nyan na ipeugah. Kadang-kadang tanyoe bak taduek-duek ureuëng meupeugah, kadang-kadang keukurangan ureuëng laén. Nah, nyan keukurangan nyang tapeugah nyan kira-kira meunyoe trok bak ureuëng nyan beungéh, bék tapeugah. Bék tanyoe jeuet keu ureuëng bah haba. Bak na tanyoe udeb nyoe meunyoe iduek bak teungku cukup bahaya. Karena pakon sidroe teungku han layak jiduek sifeuet peungadu domba. Kenapa? Geupeuhareuem tamong syurga ngon sifeuet nyan lé Allah. Dipeugah meudeh paké po nyoe, paké po jih, meukelompok-kelompok udeb. Nyoe bék na. Meunyoe tanyoe teumasok ureuëng nyang cinta kepada abu, kepada tu, sayang kepada tu, ikuti apa yang beliau katakan. Beliau di akhé-akhé perjalanan udeb pun neupeugah, udeb saling mengisi kekurangan. Jangan mencari kekurangan. Kalau saling mengisi kekurangan, tidak ada kekurangan. Tapi kalau saling mencari kekurangan, sampai maté mantong na kekurangan. Meunyoe meunan haba beliau, amalkan. Tanyoe sabe-sabe dayah teuh. Mari sama-sama mengisi kekurangan. Nyan, insya Allah ka kembali tanyoe kepada dasar yang bahwa lahé Rasulullah rahmatan lil alamin. Meunyoe meunan, bék tanyoe saling, yaitu memutuskan tali silaturahim. Bék meupaki-paki. Ilôn teuingat that, Teungku, lôn lakée idin bak Abu watée nyan. Abu Paloh Gadeng. Lôn peugah nyoe bék ôk ilée nan teupeu mi, sabab rata-rata uroe nyoe bék ôk masalah ka paki, bék ôk masalah ka paki, bék ôk masalah ka meukab geutanyoe. Ilakoe ngon binoe pih bék ôk ka paki lé. Ka lé ka pisah ranjang, hana mupu pih. Nyan tapareksa mandua tan teungeut teuh. Bék ôk masalah ka pisah ranjang. Alakoe éh ka bakeu, ka peurumoh éh ka malikot, ta-eu poh 2 mandua jaroe bak talak hai teungeut. Pakon hana meusapat tapeugah cerita-cerita, iteumé meugroe-groe teungeut teuh. Ka neukheun lé Abu uroe jih. Até deh panggoi geupeugah iéleumé keu lôn tuan saboh. Tabiat kuat mupake, tabiat asée, Teungku. Nyoe deungoe-deungoe beugét, adak tanyoe Teungku saban cit. Tabiat kuat mupake, tabiat asée. Lôn tuan ulang sigoe teuk meunyak gét jeulaih. Tabiat kuat mupake, tabiat asée. Ka jeulaih? Teungku kuat mupake, teungku meutabiat lagée tabiat asée cit. Saban teuh mandum. Asée, watée lahé bak ma lhée neuk aneuk asée. Ima ayah nyang meukhém-khém lhée neuk asée nyan. Rayeuk aneuk asée nyan sikrek meurumpok tuleueng jimeukab jimupaki bée-bée maté aneuk asée nyan. Tuwoe saboh ma jameun. Meunyoe meunan, nyang kuat-kuat mupake bék ôk masalah, tabiat nyang geupeugah bak ureuëng nyoe teuguon, teusoe peugah haba beuklam keu Faisal. Peue nyang na teuingat, geupeugah nyang kuat mupake tabiat asée. Meunyoe roh droen kuat mupake neukheun, kée-kée lagée asée neukheun. Hanjeuet. Hanjeuet pake-pake, hanjeuet pake-pake. Ka. Jadi oleh karena demikian, cok saboh iktibar lahé Nabi rahmatan lil alamin. Jadi Nabi geutanyoe Nabi Muhammad merupakan nikmat nyang paleng rayeuk lahé Nabi. Meunyoe meunan, lé geutanyoe umat Muhammad patôt that tasyukuri nikmat lahé Nabi. Salah saboh, yaitu tapeugét kenduri maulid. Tustahabbul walaimu lima fiha min izhari ni'mallah wa syukri alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Na padum-padum boh khanduri nyang mana bak khanduri nyan, yaitu mensyukuri nikmat dan menyatakan nikmat dan juga mencari pahala dan ridha pada Allah dan juga mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Abi gak istirahat, singoh jiôh that perjalanan. Ka Umi. Ha, jideungoe ju lom beugét, bah. Hana pun neudang ilée satu abi golom geuh. Jadi peugét khanduri maulid. Nyan khanduri maulid, khanduri syukur nikmat, walimatul maulidin nabawi. Nyang keujeuet, tiep-tiep thon tapeugét khanduri maulid, tanda syukur, mensyukuri nikmat Allah. Ha, teuma na laén-laén lom khanduri laén ubeuet. Walimatul urus, pesta perkawinan. Nyan ubeuet tabandeng ngon khanduri maulid Nabi. Teumasok lom khanduri syukur nikmat, yaitu walimatul aqiqati lil maulud. Lahé aneuk tasie akikah. Nyoe jinoe ka na jinoe hana lé sie akikah, hana lé peugét marhaban. Ka peugét happy birthday, ulang tahun ultah. Peugét boh lu beubeue keubeue raya. Teuk lilén pruh. Meulagu inan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Alah soyuh. Pakon han tabloe manok-manok lhèe neuk, taeu aneuk yatim limong droe, tasyukuri nikmat. Geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe lé meunyoe hana muka teumeujumoh kaphé hampa lom. Happy birthday to you budaya kaphé. Kita punya budaya agamis, budaya Islam. Syukuri nikmat. Taeu teungku meulimong droe, taeu ureueng chik, taeu mana meunurun gurèe, taeu meudoa, taeu marhaban galak teuh keudéh. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya nural aini. Marhaban ya marhaban ya marhaban jaddal Husaini. Tayue bagi seudeukah keu aneuk yatim bak sapo, syukuri nikmat aneuk ka rayeuk. Nyoe kon happy birthday. Nyang karap maté pih happy birthday cit. Hai nanek, kai gobnyan kai kok ti ducoe go tan. Happy, wah happy karap maté. Inoe Blang Bladeh hana mi. Jinoe kana budaya lom. Nyoe ho ka teungku-teungku dayah. Itanyoe ka bangai, tanyoe duek bangai-bangai ka hai tatarek ureueng laén lam agama, bèk tarek tanyoe lam maksiet lé gob. Inoe saboh budaya ka mulai lom inoe di Aceh. Model jak yak pinang. Yak pinang uroe inoe, yak pinang dara barô. Uroe jih hantom meuta-eu bak ma teuka ni tanyoe. Yak pinang dara barô jak ureueng tuha sagai. Lheueh nyan mé meuh meudua manyam. Jinoe ka jak linto-linto barô, dong foto inan peusok angén. Sayu nyan. Nyan Bapak Kadi Syariat na empat. Nyan Pak Jufli Wan neupinah bagah budaya nyan na. Neupeugah bak ureueng nyoe, bak Pak Camat, bak KUA. Neupeugah nyan. Bèk peubuet budaya-budaya kafé. Gohlom meusapeue pih nikah gohlom ka peusoe incin. Eu teungku lom. Meunyoe eu kèe nguja. Hai. Kon na jinoe model yak pinang jak linto likot. Gohlom nikah. Mé linto-linto, yak peusoe incin, dong foto, sayu nyan meunikah gohlom. Lheueh nyan meunan sit yak foto pre-wedding, nikah gohlom. Dong mumat-mat, di aneuk agam mata u langèt keudéh ngieng bintang dak ningeueng, ngieng bacé lam lueng keudéh. Aléh sayu hom. Lheueh nikah. Lheueh nikah peugah nyan mandum. Nyoe nyang ya teuka nyan, roh Teungku Blang Bladeh, nyan inan nyang kèe ya ku. Bèk-bèk roh malèe teuh, malèe teuh. Nyoe geujaga beugöt. Bèk keumeu-eu tanyoe ureueng Aceh. Dumpeue keumeu-eu, keumeu-eu tanyoe na budaya agamis. Na budaya droe teuh. Peugah syukur, syukur nikmat. Lagèe teupeu khanduri meuseu al-walimatul urus, pesta perkawinan, taisi dengan zikir, taisi dengan dalail khairat, baca Quran. Göt. Nyoe kon kadang-kadang lam kota dum, udép musik. Lagèe jinoe kamoe tem lom pungo lom le. Kana peue nyan awak-awak, peue nyan awak hôi-hôi peue kheun. MC. Pakon han tasipak lam pageue keudéh. Gara-gara MC nyan, hôi, lheueh nyan hôi dara barô, hôi nyan, enteuk pudép lagu India, meugoyang di inan, paléh peue mazhab nyan. Nyan bèk na lé, bèk na lé nyan. Leubeh-leubeh Blang Bladeh, malèe deungon dayah Blang Bladeh. Nyan lé na lôn jak ureueng lé pat teulat lôn jak bacut ka musik India. Kita ureueng nunggu meutuah muka ka krot-krot, peue musik India. Nyan payah tapeuet taubah, taubah nyan. Padahal al-walimatul urus, pesta perkawinan, nyan sunat nyan. Peugah jamuan keu ureueng. Tapi bak tapasoe budaya kafé. Bèk nyan. Ha, teumasok saboh teuk budaya kafé neupeugah lé Abu Tu nyan peugöt bak acara ureueng meuninggai. Ya tipèk pamflet nyan. Ikut duka cita, hana geubi, maka jih watée meuninggai Abu Tu meusikrek tan papan nama. Pakon? Neularang that lé droeneuh. Lôn ngon punyueng lôn deungoe. Hai Faisal, meunyoe ureuëng meukawen, meunyoe jeuet lhat, i langét lhat jih hana peue-peue. Tapi meunyoe bak ureuëng meuninggai, kon budaya tanyoe nyang budaya kafé. Turut ikut berduka cita, soe yue nyan? Pat manfaat? Keu ureuëng udeb hana manfaat, keu si maté hana manfaat. Habéh péng ubena hana mupu pih. Adak meutacok tabloe breueh na manfaat cit khauri. Nyoe kon. Bubé raya trok 700, 300 saboh pamflet nyan. Nyang budaya kafé nyang hana gét. Neuubah mi beuh. Aci tunyok jaroe nyang na peugah happy birthday. Bagah-bagah bacut. Na hadiah empat bagah-bagah, ci, ci, ci. Tanyoe taisi ngon budaya droe teuh. Umi beuh. Ha, tapeugah syukuran. Aneuk ka umu ka trok tanggai droe. Yak bloe ju manok meupadum boh. Ka, hon yatim, yue bi santunan bak aneuk tanyoe, tajok-jok neuk seudeukah 4 peso, sapo ka trok thon. Nyan nyang gét. Kita punya agama, punya budaya agamis. Oleh karena demikian, kembali kepada dasar pembicaraan bahwa lahé Nabi rahmatan lil alamin, tapeugét salah saboh, yaitu seunang tanyoe kepada mensyukuri nikmat lahé Nabi, tapeugét khanduri maulid. Nyan khanduri syukur nikmat. Karena Nabi cukup cinta kepada geutanyoe umat. Tabaca dalam sejarah, hana nabi nyang cinta keu umat lagée cinta Nabi geutanyoe, hana mak. Kon berarti nabi dan rasul laén hana cinta keu umat. Brat that cinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya, bak watée beliau keuneuk wafeuet, trok beurita bak Jibril bahwa Nabi keuneuk woe bak Allah. Watée Nabi keuneuk woe bak Allah, trok beurita bak Jibril, mak meutuwah, neuklik Rasulullah. Bak watée Rasulullah neuklik, neukheun lé Jibril, "Muhammad, gata hana treb akan tawoe bak Allah. Allah ridha keu gata, gata ridha keu Allah. Syurga ka jipreh gata, Muhammad. Para malaikat siap preh gata, Muhammad. Budiadari ka dihiasi droe keu gata, Muhammad. Tapi lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata. Peu kheueh gata mantong cinta dan sayang keupada donya nyang fana nyoe?" Watée geutanyong lé Jibril lagée nyan rupa kiban neujaweueb, Ummi. Ngon ie mata ru neujaweueb, "Jibril, ro ie mata lôn nyoe, Jibril, kon kareuna lôn mantong cinta dan sayang keupada donya nyang fana nyoe, Jibril. Teutapi, ie mata lôn ro, Jibril, adalah air mata berpisah dengan umat." Neuklik mak watée keuneuk wafeuet teuingat keu umat. Kon teuingat keu Aisyah mi. Kon teuingat keu Siti Khadijah. Kon teuingat keu Fatimah. Kon teuingat mak keu laén sahabat nyang peuet. Keu umat. Neukheun bak Jibril, "Jibril, yoh mantong lôn mantong umat lôn ka macam-macam, Jibril paki, Jibril teungoh watée hana lôn lé Jibril." Begitu cinta Rasulullah kepada geutanyoe umat. Wajar tanyoe mensyukuri nikmat. Salah satunya tapeugét khanduri maulid. Alheuh nyan lom mi meutuwah, tabaca dalam sejarah meusaboh dua boh teuk lôn peugah mantong. Lheuh nyan tatamong bab laén, karena bék teulat that bagi hadiah. Bak watée Nabi, hai mak meutuwah, bangkit dari kubur. Wah, na Nabi ureuëng nyang paleng awai neubangkit lé Allah Nabi geutanyoe mi. Jadi watée bangkit bak kubu geutanyong lé Nabi, "Jibril, peue uroe uroe nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat, Muhammad. Uroe neuneuk pasoe ahli syeuruga lam syeuruga lé Allah. Uroe neuneuk pasoe ahli neuraka lam neuraka lé Allah, Muhammad." Bak watée geujaweueb uroe kiamat, mak meutuwah, neukalon lam padang mahsyar nyang cukup luwah, meusidroe hana makhluk Allah. Peue teubiet narit Nabi. "Jibril, meunyoe uroe nyoe uroe kiamat, Jibril, umat lôn ho, Jibril? Lôn kalon lam padang mahsyar meusidroe hana umat lôn, peue umat lôn ka gata haloe dalam neuraka, Jibril?" Hana geutanyong laén mak, umat. Tanyoe geutanyong bak bandum lé Rasulullah. Nyoe lôn droeneuh, nyoe bandum geutanyong. Ho umat lôn, Jibril, peue ka gata pasoe lam neuraka, Jibril? Hana geutanyong laén, Umi. Meudeh kan geutanyong Fatimah, aneuk nyang paleng geusayang. Hasan Husein, cucoe nyang paleng geucintai. Han geutanyong nyan. Umat lôn ho Jibril. Subhanallah. Maka jih mak meutuwah, bék beu-e-beu-e bak peugét khanduri maulid. Begitu cinta Nabi kepada geutanyoe umat. Hana nyang leubeh cinta, bahkan singoh di peungadilan Allah. Watée geupeuduek céng geutimang amalan geutanyoe singoh. Geuhon keujahatan, phui keubajikan, neucok seureuban Nabi, neupeuduek ateueh keujahatan, dumnan neubantu lé Nabi, nyang neupeunan syafaat uzma, nyang tanyoe seubot sabe tabaca doa nyan óh lheueh azan. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد، يا أرحم الراحمين. Maqam mahmud. Peue maqam mahmud, makam syafaat. Nyang singoh neubantu tanyoe lé Rasulullah hingga tamong syeuruga Allah beureukat syafaat beliau. Meunyoe meunan, beurayeuk-rayeuk tapeugét khanduri maulid, tasyukuri nikmat, berzikir, berselawat kepadanya. Insya Allah, syafaat beliau akan geutanyoe rasakan. Kemudian, nyang keudua, nikmat nyang agong nyang neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, tanyoe geupeulahé sibagai umat Muhammad. Nyoe tanyoe lôn droeneuh mandum nyang ka teuduek-duek malam nyoe, nyoe kon keubeutulan mak lahé teuh. Hana keubeutulan bak Allah. Mandum nyoe na lam iéleumé Allah ka neupeuteuntée lé Allah Subhanahu wa Taala. Gohlom geupeugét langét bumoe, gohlom geupeugét aras kursi, bandum makhluk gohlom na, nyang na tok Allah. Piléh Allah tanyoe lahé sibagai umat Muhammad, nikmat nyang luar biasa. Pakon? Karena umat Muhammad umat nyang paleng gét. Ubena umat nyang Allah peulahé, hana umat nyang leubeh gét di ateueh umat Muhammad geutanyoe nyoe bandum. Soe peugah? Geupeugah keudroe lé Allah dalam Al-Qur'an. Kiban neupeugah lé Allah? بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kamu, hai umat Muhammad, umat nyang terbaik nyang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Keupeue hikmah? تأمرون بالمعروف, mengajak manusia kepada yang baik, mencegah kemungkaran dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe ureuëng syiek lôn berbahagia. Bersyukur tanyoe kepada Allah. Lahé teuh bak ureuëng-ureuëng mukmin, mak tanyoe rahim-rahim ureuëng Islam. Sampai uroe nyoe mantong geutanyoe sebagai umat Muhammad yang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Gét that mi. Umat nyang paleng gét amar ma'ruf nahi mungkar, yue bak gét, cegah keumungkaran. Nyan tugaih geutanyoe sagai. Teuma keumungkaran brat that jinoe mi. Brat that ka keumungkaran ka meurajalela jinoe. Jai that-that ka keumungkaran. Teuma nyan hana lôn peugah lé, lôn peugah laén bacut teuk bak geutanyoe jinoe. Nyang keudua, geutanyoe umat Muhammad umat yang terbaik. Syukuri nikmat lahé sebagai umat Muhammad. Nyang keulhée, nikmat nyang paleng rayeuk nyang geujok lé Allah keupada geutanyoe adalah Islam. Nyoe Islam merupakan nikmat yang luar biasa. Karena pakon? إن الدين عند الله الإسلام. Agama yang diridhai oleh Allah cuma Islam. Maka jih lé tanyoe bersyukur tameuagama ngon agama Islam. Cuman sering lôn deungoe bak babah Allah yarham. Tanyoe uroe nyoe ureuëng Islam hana lé tameuagama ngon agama Islam. Pakon? Islam barô geukheun agama Islam nyang geupeunan Islam beuna meusapat peuet peukara. Keuneuk kheun lam lagu din. Din awai din, awaluddin ma'rifatullah Allah. Nah, lagu nyan. Islam, iman, tauhid, mu'arifah, meusapat, peuet nyan geukheun agama, saboh ka kureueng agama han sah, pangeuneuh keubah. Na geukheun lagu nyan. Ilôn han jeuet lagu nyan, lagu laén nyang jeuet, nyang meutingat that. Islam, iman, tauhid, makrifah. Meusapat peuet nyan barô geukheun agama. Meunyoe hana peuet nyan, Islam, Islam, tapi gohlom tameuagama ngon agama Islam. Timoh Islam ateueh iman, timoh iman ateueh tauhid, timoh tauhid ateueh makrifah. Apabila peuet nyan hana, Islam, Islam, tapi gohlom tameuagama ngon agama Islam. Maknanya, meunyoe hana tabeuet Islam, Islam, gohlom tameuagama ngon agama Islam. Nyoe nyang paleng bahaya. Nyang keu jeuet uroe nyoe deungoe beugöt. Dikala tanyoe ka tameuagama ngon agama Islam, jituntut oleh Islam dua peukara. Ikheun lé Islam keupada geutanyoe, "Hai peunganut lôn, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama zahir, nyang keudua batin." Teuh zahir, sembahyang, puasa, haji, zakeuet, yusamma, yang dinamakan dengan amalan. Nyang keudua, keuyakinan geutanyoe lam até geutanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah dan laén-laén teuntang nyang gaéb, nyang geupeunan deungon akidah i'tikadan. Nyoe kheueh nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe, nyang bahwa sebagaimana tuboh geutanyoe na jasmani dan rohani, meunan cit lé geutanyoe uroe nyoe, makanan na dua, na makanan jasmani, na makanan rohani. Makanan jasmani nyan kueh, segala macam makanan dan minuman. Sedangkan makanan rohani, ilmu, ilmu agama yang merupakan ilmu fardhu ain. Nyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Maka jih keupada ureuëng syik geutuntut dua peukara. Ayah wajéb bi nafakah keu aneuëk, dua boh nafakah, zahir dan batin. Peue zahir, peugöt rumoh nyan, apai duek aneuëk, bloe honda, bloe makanan, minuman, bloe bajée dan sebagainya. Sakét jak peuubat. Nyang keudua, bi nafakah batin keu aneuëk. Peurunoe ileumé agama keu aneuëk. Nyang peurtama meunyangkot ilmu peurtahanan keutahanan nasional, ilmu tauhid teuntang akidah meunyak taturi Allah. Nyang keudua ilmu fikih meunyak tatu'oh ibadah. Nyang keulhée ilmu tasawuf meunyak gleh até, bék na iri dengki takjub ria takabur. Wajéb ateueh ma ngon yah peurunoe aneuëk. Lé lakoe meunan cit, wajéb bi nafakah keu peurumoh dua boh nafakah. Nyang peurtama nafakah zahir, beuna teumpat duek, beuna rumoh dan sebagainya. Ka, nyang keudua nafakah batin. Nafakah batin lakoe keu peurumoh na dua. Nyang peurtama nafakah batin hubungan suami istri. Nyang keudua, pasoe ileumé agama lam dada aneuëk. Nyan wajéb teungku. Nyang keu jeuet uroe nyoe le that ayah-ayah takalon nyang ka lé ayah menyalahi huköm-huköm Allah. Nyang nomor satu nyang neuyue lé Allah ka neupeuduek bak lumboi dua, nyang lumboi dua ka geupeuduek bak lumboi sa. Makanya moral akhlak aneuëk bansa hana lé uroe nyoe. Nyoe peunyeubab, meunyoe neutanyong bak lôn pakon teungku moral bansa hana lé, moral akhlak aneuëk nanggroe hana lé, yah, salah, kareuna ayah neujak jok aneuëk bak turi donya, tuwoe keu Allah hana meuakhlak. Padahai nyang geuyue lé Allah jak jok aneuëk bak teumpat turi Allah, meunyak yo keu Allah, meunyak taát keu Allah, nyan teungku neuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang han tajak jok aneuëk bak dayah. Iya teuh. Hana masa depan. Umi, na tom Umi pula padé, Umi? Hai hana deuh, ha? Atau Umi pula padé? Watée Umi pula padé, na payah pula naleueng, Umi? Itimoh keudroe naleueng, Umi. Meunan tanyoe jak beuet, Umi. Bang kana ileumé raseuki meusaboh nyan itamong hana peue ragu teuh, Umi meutuwah, ka lagée geupeugah bunoe. Tanyoe keureuja bak Allah, gaji preh bak Allah. Hana peue ragu, Mi. Lôn tuan sapeue tan na uroe jih, Mi, ban meukawen meurukok hana ngon bloe. Lôn patéh amanah tu. Lé lôn seumeubeuet bék, lôn beuet bak tu na ileumé bék. Geuyue seumeubeuet lé tu, lôn seumeubeuet walaupun aléh ba bék mampu lôn. Dumpeue na, Mi. Tanoh blang lôn kana, moto lôn kana, rumoh lôn kana, lôn jak umrah ka lheueh. Dan péng lôn dum cit. Nyoe peugah-peugah atra na, bék-bék, kon keumbong. Iron ion hana jijok bak dayah kok hana masa depan, alah hai pungo. Masa depan bukan pangkat. Masa depan bukan kedudukan, bukan harta. Masa depan akhirat. Uruk masa depan. Oi, U R U K. Uruk. Nyan makna depan neuturi umi, makna depan ikeue. Ya akan tajak ukeue keu talok lam uruek, ya ileh likot mandum tinggai. Péng likot, pangkat likot, mandum likot. Nyang ikeue uruek, meukeue masa depan uruek. Nyan masa depan. Le that harta di donya, habéh tapabéh cit, umu 60. Takheun seungsara that, han cit, hana iteumé duek cit. Ha, nyoe bèk-bèk ya nyoe. Nyoe nyang peureulèe peugah uroe nyoe kon nyan. Pakon reulah moral akhlak bansa uroe nyoe? Karena nyoe lôn peugah mi meutuah meunoe uroe nyoe. Bahasa lôn. Bala nyang teujadi uroe nyoe, gempa bumi, banjir bandang, tsunami, dan longsor dan sebagainya. Nyoe ubeuet bala nyan. Nyang paleng rayeuk bala uroe nyoe teujadi teuhadab agama. Nyang peurtama dangkalnya akidah Islamiyah aneuk Aceh karena jiôh daripada didikan agama. Nyang keudua, rusak moral akhlak bansa, pergaulan bebas dan narkoba. Nyoe bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe. Nyang peurtama, dangkalnya akidah Islamiyah aneuk Aceh karena jiôh daripada didikan agama. Gara-gara aneuk hana tajok bak beuet, hana ituri Allah. Karena mengenal Allah lewat mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Allah zat yang mutlak. Kiban zat mutlak, tidak berjisim, tidak berjihat, tidak berzaman, tidak bertempat. Dilihat tidak terupa, diraba tidak terasa, disentuh tidak terasa. Itulah Allah. Meunyoe meunan, han taturi Allah, meunyoe kon lewat didikan ilmu tauhid. Nyoe kunci keberhasilan uroe nyoe, mak. Nyang keujeuet ayah-ayah uroe nyoe gagal dalam mendidik aneuk. Keberhasilan menurut pandangan ada dua. Yang pertama berhasil menurut pandangan dunia, yang kedua berhasil menurut pandangan agama. Menurut pandangan dunia, aneuk tajak sikula, S1, S2, S3, profesor, doktor, ka jeuet keu keupala nyoe, keupala jéh, gaji ka le, berhasil menurut pandangan agama. Aneuk tajok modal meukat, na keudè, meutamah pangkat, meutamah, meutamah, meutamah le barang, berhasil menurut pandangan dunia. Tapi belum tentu berhasil menurut pandangan agama. Berhasil menurut pandangan agama, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureueng-ureueng nyang neubi berhasil lé Allah, neubi muphom rot agama. Turi Allah, ya keu Allah, han teuteujeuet peubuet buet-buet nyang meulanggar deungon atoran Allah. Ini kunci keberhasilan. Ilôn sidroe kagum mi meutuwah na ureueng syik. Daerah tanyoe sinoe mi. Bak siuroe kamoe jak bak khauri mi, kawen aneuk. Na murit bak lôn sidroe idéh. Kawen kakak nyoe, jak di kamoe mi. Jadi, tiduek kamoe lheueh pajoh bu lagèe nyoe bak teumpat gidang, geukheun lé ureueng syik nyan sikrek. Geupeugah haba siteungoh nada seudeh mi. Teungku, lôn alhamdulillah, lhèe goe lé, alhamdulillah. Lôn ka beurhasil, Teungku. Tujoh aneuk lôn neujok lé Allah, ban tujoh aneuk lôn bak dayah. Lôn mita péng biôk sapat di glé lé cok lôn jok keu aneuk u dayah. Aneuk amanah Allah titipan bak lôn. Aneuk ka lôn peuturi Allah, ka ituri Allah, ka itu'oh ibadah. Lôn ka beurhasil, Teungku. Ubit geuh mak geujak u glé, aneuk ban tujoh boh bak dayah. Ayah-ayah yang berhasil mendidik anak adalah ayah-ayah dikala anaknya besar, anaknya takut kepada Allah. Nyoe lôn tuan ulang dan ulang-ulang haba lôn sikrek. Ayah yang berhasil adalah ayah-ayah yang mendidik anaknya takut kepada Allah. Nyoe ayah-ayah yang berhasil. Walau anaknya tidak punya pangkat, walau anaknya tidak punya kekuasaan, walau anaknya tidak punya uang, namun takut kepada Allah. Inilah ayah-ayah yang berhasil. Ayah-ayah yang calon-calon penghuni surga Allah bersama anaknya. Sabab uroe nyoe tanyoe salah berhasil tu. Ladôm na aneuk limong boh peugah ka berhasil. Aneuk lôn nyang saboh ka jeuet keu kepala dinas, nyang saboh ka jeuet keu kepala penjara, nyang saboh ka jeuet keu kepala SMA, nyang saboh ka jeuet keu kepala, hana teupeu-teupeu kepala dum. Nyang saboh tu nyang tulot teungoh Iqroah rumoh sakét di Zainal Abidin. Dari putra Iqroah pokok jih teungoh Iqroah ke apa. Ilôn kutu'oh putra Iqroah. Tatanyong bak ayah, "Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet kepala dinas mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet kepala sikula mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet keu kepala SMA mantong pajoh hareuem, Ayah? Meunyoe aneuk droeneuh, hai ayah, mantong pajoh hareuem, Gagal, gagal, gagal didik aneuk teungku. Kenapa gagal? Abéh péng meureutoh juta tapeusikula aneuk. Jeuet keu musoh-musoh Allah, jeuet keu musoh-musoh Rasulullah. Ureuëng pajoh hareuem musoh Allah, ureuëng pajoh hareuem musoh Rasulullah. Bèk na bangga-bangga aneuk droen ka jeuet keu profesor nyoe mantong pajoh hareuem. Gagal. 1000 rupiah tapajoh péng hareuem. Min aina geutanyong pat kacok ho kaba. Uroe nyoe jeuet. Droen meurasa seunang neupajoh péng hareuem. S3, seukut, sawit, sampoh, abéh atra gob neuôt. Uroe nyoe jeuet, Allah Maha Melihat, malaikat melihat, geutanyong, "Min aina, dari mana engkau dapatkan, ke mana engkau belanjakan?" Uroe nyoe jeuet, ôt laju atra hareuem. Lôn teuingat that neupeugah haba lé tu sikrek. Haba ureuëng tuha deungoe. Masoe bak Teungku Aceh na neukheun tajak ngon moto. Teungoh jak lam moto deungoe meutuah. Na aneuk miet bak jalan. Inong agam saboh honda. Imayang-ayang ateueh honda inan. Hai meucukéh-cukéh ngon honda, ateueh honda. Padahai kon peurumoh hai cewek. Geukheun lé tu sikrek. Nyoe neudeungoe beugét haba kèe. Bèk meunoe na udeb teuh. Itanyoe peureulèe peumulia lé manusia, ikheun bapak, ikheun nyoe, ikheun jéh, nyan galak. Bak Allah meulimong tan yum teuh. Nyoe jaga beugak beumeuyum bak Allah, bèk meuyum bak manusia. Geukheun lé tu sikrek, peue neukheun? Aceh. Bak watèe hana lé jiduek sifeuet malèe bak manusia nyan hai Aceh. Nyan bak watèe nyan deurajat manusia nyan leubeh reundah daripada deurajat binatang. Binatang reundah, reundah lom ureuëng hana sifeuet malèe deungoe. Ureuëng pajoh hareuem cok péng gob hana malèe. Ureuëng ceumeucue hana malèe, korupsi hana malèe, suap menyuap hana malèe, fitnah gob hana malèe, meu'en judi hana malèe, meuzina hana malèe. Ketika malu tidak dia miliki lagi, derajat manusia lebih rendah daripada derajat binatang. Apa nyan? Ngon leumo meuhayum leumo tukang pajoh hareuem. Na kadeungoe? Jaga teungku bacut. Nyang péng-péng seudeukah, watèe jak meudoa, lagèe na aju peugah, bèk peusi lé 300. Peugah lagèe na, sabab na akai nyan ladôm. Na jok péng 1 juta bak tanyoe, gesek lé 300, 700 hagai jok empat. Bèk meunan akai, hareuem. Nyoe deungoe beugét bèk wah ba lôn tuan malam nyoe. Bèk jak peutimang bak manusia, lôn mulia, lôn mulia, bos, bos, peue bos pancuri. Bèk neupajoh hareuem atra gob. Nyoe keunyoe peureulèe tajak jok aneuk bak beuet. Meunyak na karakter Islam, meunyak jituri Allah, meunyak yo keu Allah, itu kunci keberhasilan. Meunyoe tanyoe ka yo keu Allah, di mana pun kita berada, tidak lagi mau melakukan perbuatan haram. Allah melihat, Allah tahu, malaikat catat. Nyang droe-droe nyang na-na cok-cok péng gob, nyang pajoh-pajoh hareuem pulang. Man 1000 rupiah uroe nyoe jeuet meurasa beuruntung droeneuh na péng. Rugoe ureuëng nyang tacok péng. Uroe nyoe teungku beuh, maté tanyoe singoh nyang rugoe. Payah bayeue tagob mandum di akhirat. Deungon peue tabayeue? Deungon keubajikan teuh. Ubena keubajikan jok keu ureuëng peubuet. Nyoe keunyoe peunteng aneuk jak jok beuet mak meutuah nyang berbahagia. Bèk yo neuka hana pangkat. Ini bukan tidak boleh sekolah. Hana geularang mita pangkat jabatan, tapi meunyoe hana ileumèe agama, bandum reuloh, mandum pancuri, mandum tukang pajoh hareuem. Ikèe meunyoe kon punyueng kakoh. Teupeugah haba lagèe-lagèe na beu. Pakon? Bèk sampai tanyoe ureuëng dayah singoh. Dikala lheueh tameurunoe ileumèe agama, hana keubeurkahan, hana tateurimong amai. Jeuet tanyoe tamong lam peumeurintah, tanyoe jeuet keu pancuri. Bèk lagèe nyan. Kiban cit lagèe geunaréh, hanjeuet, hanjeuet, péng gob, péng gob, atra tanyoe, atra tanyoe. Meunyoe aneuk miet ceumeucue gampông, manok ceumeucue tateunak, tapoh. Nyang cok-cok péng gob dum tajajah na ka soe poh uroe nyoe. Keunyoe jaga beugét neuh. Tanyoe jak beuet nyoe bèk meurasa reundah hana. Ureuëng nyang paleng geupeumulia lé Allah keu ureuëng beuet teungku. Jeuet baca hadis, jeuet baca ayat tu. Kok mulia ureuëng beuet mak. Oleh karena demikian, sigoe teuk lôn mohon keupada geutanyoe babandum. Nyoe, tanyoe nyang teungoh jak meuta iéleumé nyoe meurupakan ureuëng-ureuëng nyang geusayang lé Allah. Nyoe ureuëng chik mak nyang paleng brat that. Ureuëng chik nyan. Aneuëk lahé suci nyang peu-Yahudi aneuëk ma ngon yah. Uroe nyoe neungieng lôn peugah hana patéh. Lumboi sa ka tapeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka tapeuduek bak lumboi sa. Mi, nyoe lôn tanyong sikrek neujaweueb beujujur mi, beuh. Ai, meunyoe ujeuen aneuëk na neuintat bak sikula? Ujeuen hana brat that. Na intat. Adak brat na intat sigoe nyoe, na moto, na mantel pun mantel lé kheun. Ah, na payong. Boh ka. Ujeuen na intat aneuëk bak sikula. Ijak beuet malam, reudôk bék kiban neukheun. Bék kajak beuet nyak reudôk ka nyoe nyang ban utak aneuëk. Meunyoe keu sikula lam ujeuen jak intat. Meunyoe keu agama, bék kajak reudôk, goh lam ujeuen ka hana bijak. Meukeujeuet hana gét akhlak aneuëk. Pulom uroe nyoe bak sikula. Meunyoe lôn kheun sikula nyan program-program kafir juga untuk menghancurkan Islam. Meunyoe iéleumé agama hana teumé meurumpok. Uroe nyoe jak sikula poh 2 woe, dak kala ka poh 4 ka tamah lom. Alheuh nyan aneuëk miet iwoe hék, jak beuet seupôt han meurumpok lé. Malam gohlom beuet ka seumeungeup jih. Jak sikula beungoh poh 7 tamong poh 8 beulajar sampai poh 2 woe. Tiep-tiep uroe, uroe Jumat sagai awai woe, pri uroe Minggu siuroe. Kadang-kadang uroe-uroe Minggu ka jak sikula lom, try out. Dumnan ijak sikula cit pareksa dumna carông nyoe. Na neuseumiké, aneuëk droeneuh nyang ijak beuet siuroe meu-2 jeuem tan, paki agama aneuëk neuh kukeuh. Nyoe hana neuseumiké lé droeneuh, sabab lam ulée droeneuh lagée ulée pandangan kafé, asai donya seunang ka abéh, akhirat ka keumah ho mi. Kon meunan tanyoe udeb di donya, ureuëng mukmin. Ad-dunya mazra'atul akhirah, tempat bercocok tanam. Meunyoe meunan mak, ayah, han lheueh, meunyoe aneuëk hana neujok bak didikan agama. Nyang keujeuet meunyoe ayah-ayah nyang ka neubuka pintoe até lé Allah, ayah-ayah nyang geubri taufik lé Allah, meunyoe aneuëk gohlom geuintat bak beuet, han mangat até gohlom. Pakon? Karena tanggong jawab peuturi Allah ilée. Maka jih watée siuroe kamoe jak bak Abu, Allahyarham, watée beliau ka sakét. Watée nyan mantong jeuet neupeugah-peugah haba mantong, teung hana brat that lom. Geukheun bak kamoe, kiban geukheun, nyoe gata-gata nyang ka jeuet seumeubeuet, woe peuduek mak peuduek ayah. Kamoe pike keupeue geujak peuduek mak geujak peuduek ayah kamoe lé tu. Peugah bak mak, "Ayah, mak, teurimong geunaséh mak, teurimong geunaséh ayah. Nyang ka neuintat kamoe bak teumpat turi Allah, hingga kamoe ka meuturi Allah, kamoe kayée keu Allah ka teungoh ibadah. Teurimong geunaséh mak dan ayah." Geuyue lakée teurimong geunaséh bak geutanyoe aneuëk dayah, keupada mak tanyoe nyang ka neubri hidayah dan taufik lé Allah, nyang ka geuintat aneuëk bak teumpat turi Allah. Nyoe mak droeneuh ureuëng nyang ka teubuka pintoe até. Ureuëng-ureuëng nyang teutôp pintoe até han geuintat aneuëk bak dayah. Pakon? Sikula sagai deuh meunyo na pangkat jabatan. Nyoe mi beugét-gét that. Nyang keujeuet ilôn mak meutuwah lôn kalon uroe nyoe. Lôn bri peunghargaan lé lôn keu ureuëng jak u laôt, keu ureuëng jak keureuja bak-bak jalan nyang gaji 50 ribée bangunan. 100 ribée gaji bak bangunan mi, 50 ribée bangunan lam uroe tarek mi. Pih hana geucue atra gob mak. Hana geucue atra gob. 50 ribée geubloe eungkôt, 20 ribée geubloe rukok meulimong bak. Geuteumé céléng lom teungku meutuwah meulimong ribée. Nyan dub nan gaji sibuleuen 1,5 juta na 800, tapi hana geucue atra gob. Nyoe jak sikula manyang trok luwa nanggroe profesor doktor. Abéh atra gob ipajoh. Nyoe lôn peutrang bak droeneuh. Hana arti jak sikula manyang, maken manyang teungku meutuwah. Meunyoe bak lôn hana akhlak. Aneuëk gampông ceumeucue wajar jih hana sikula. Aneuëk gampông ceumeucue mabök wajar jih hana sikula. Nyoe ureuëng sikula jikok manyang-manyang, tapi abéh pajoh atra gob. Nyan bak lôn, nyan nyang hana akhlak. Hai tajak sikula kok manyang. Ureuëng berpendidikan, tapi nuraka hawa teuh. Memang ka lucu. Lucu teungku. Jinoe taneuk ngieng gét ureuëng hana gét, na yo keu Allah, nyan ureuëng gét. Lôn tuan ulang. Neuneuk ngieng sidroe ureuëng, gét ngon hana gét, yo keu Allah, meunyoe yo keu Allah, nyan gét. Meunyoe hana yo keu Allah, walau meuseureuban jeuet, hana gét ureuëng. Ka jeulaih? Oh. Hana peue peutimang seureuban. Kami kembali kepada dasar. Bahwa rusak moral akhlak bangsa gara-gara hana ilmu agama. Nyan, uroe nyoe droeneuh nyang leumboi sa. Sikula leumboi sa. Meunyoe bak sikula SD, SMP jinoe kana PAUD lom. Aneuk miet mantong meungék-ngék ulée, mantong patah-patah ulée ka jok bak PAUD. Kheun lom lé mak, "Inak jok keudeh ayah, hana kuteumé jaga lôn nyan." Lé mak aneuk galak. Nyoe kon hanjeuet jok bak PAUD. Nyang lôn peugah bak PAUD neujok, bak TK neujok, nyan bak TK lé jaga lé bak TK. Na tajaga meuuroe-uroe mak iklik. Padahai bak TK putai peunoh, ka lagu pembunuhan leubeh bak nyan pat. Potong bebek angsa, masak di kuali, nona minta dangsa, dangsa empat kali. Sayang ke kiri, sayang ke kanan. Ka lagu nyan lagée peunoh pandai laén. Tapi tajaga meujeuem-jeuem cit. Ka, lheueh nyan tamat SD, tamat SMP, SMA, jak kuliah, hansé Bireuen jak Banda Aceh, Banda Aceh jak Medan, Medan jak luwa nanggroe. Beumeurumpok S3 profesor doktor. Abéh péng saboh lampôh, ban tanjoe pancuri. Teuma, hai, meunyoe tak ceumeucue payah tajak sikula manyang tadi. Nyoe jipeukai rasio bék oh. Meunyoe lôn kheun bahasa lôn, meunyoe na ayah geujak jok aneuk tok bak sikula hana geujok ileumèe agama, Teungku. Hingga aneuk nyan gadôh ngon atra hareuem, nyan ayah péng nyang ka geupeuabéh geujok sikula aneuk, hana geubarengi deungon ilmu agama, ilmu akidah, hana yo keu Allah. Péng nyang geupeuabéh nyan teungoh geupeusimpan untuk bloe nuraka ngon aneuk. Ka jeulaih, Umi? Oh, keu jih bèk na jok-jok bak beuet hana masa depan. Agama penting. Kana masalah, Teungku. Masalah. Masalah ngon akhirat singoh. Masalah ngon akhirat. Alèh teunak talé gob, péng gob hana meuho dum. Nyoe peunteng that. Maka jih, jak jok aneuk bak beuet, meunyak na karakter Islam. Aneuk ka ituri Allah, aneuk ka yo keu Allah, insya Allah seulamat. Kami, contoh lôn peugah. Meunyoe aneuk ka lheueh jak jok bak beuet, kana akidah ka ituri Allah, teukeudi jak jok kuliah lé nyan. Bèk inoe i bumoe teumpat kuliah, i langèt ngon peusawat jak, jak jok jok hana peue-peue. Tapi, ileumèe agama beuna ilèe, agama beuna ilèe. Meunyoe hana nyan, hana peue. Anco, anco, anco. Leubeh-leubeh masalah akidah. Nyoe uroe nyoe ka teujadi lom pat di Lhokseumawe di Aceh Utara. Ka lahé lom Milata Abraham. Ilôn sabe-sabe lôn peugah lam dakwah. Nyoe na neudeungoe dakwah lôn dari uroe jih, dakwah lôn sabe-sabe lôn peugah. Setelah terbongkar rahasia Milata Abraham bak 2013 lé, 2011. Nyan di Banda Aceh, watèe nyan mak meutuwah ipeugah pertemuan, pui peugah lé awak nyan bahwa menurut teori biologi Yahudi, bak ureueng inong geusimpan bibit tu lahé aneuk inong, bak agam geusimpan bibit tu lahé aneuk agam. Apabila hubungan suami istri, kuat bibit agam lahé aneuk agam, kuat bibit inong lahé aneuk inong. Maka ketika Maryam melahirkan Nabi Isa, hanjeuet musti na agam, na ayah. Periksa ayah, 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 han meurumpok, ipeugah ayah Nabi Isa Allah. Makanya Milata Abraham mutlak kafir, mutlak murtad. Nyoe beuhati-hati, mak. Nyoe ka meurumpok ipat lom di Aceh Utara. Hana diakui mukjizat Nabi. Nabiullah Adam ipeugah na ayah. Padahai mak meutuwah, Iblis laknatillah diakui bahwa han tem sujud keu Nabiullah Adam karena ipeugah jih daripada apui geupeugah lé Allah, Nabiullah Adam daripada tanoh. Diakui Iblis laknatillah, diakui Nabiullah Adam daripada tanoh. Tapi Milata Abraham han jiakui ipeugah Nabiullah Adam na ayah. Meunoe meunan tacok keusimpulan. Paléh awak Milata Abraham ngon Iblis. Ka jeulaih? Iblis lam Al-Quran diakui Nabiullah Adam geupeugah daripada tanoh. Trok awak Milata Abraham hana diakui deungoe. Nyoe bahaya, maka jih teungku meutuwah nyang berbahagia. Uroe nyan sampai trok lam u Banda Aceh, 700 droe mahasiswa mak. Kon ureueng dayah mahasiswa mi, lôn tuan ulang, mahasiswa pengakuan Profesor Doktor Muslim Ibrahim, 700 droe. mahasiswa tamong lam Milata Abraham, kana ibi péng Teungku meutuah. Nyoe penyebab dangkalnya akidah karena jauh daripada didikan agama. Maka jih mak meutuah yang berbahagia, ingin bahagia, ingin aneuk selamat, bék neukeubah beuna aneuk bak beuet. Teukeudi sijai sikula, watée woe sikula beuna beuet. Uroe nyoe, program sikula payah taubah bacut. Kalon sikula uroe nyoe teulat-teulat that woe kadum. Aléh peue peurunoe teulat-teulat woe tu? Nyang payah jih nyan. Kon hanjeuet jak sikula. Kiban cara beuteumé beuet aneuk miet. Iladong pih guru bak rumoh sikula, lheueh woe teulat geujok PR tajai-jai keu aneuk manyak. Gobnyan geuduek-duek keudroe ideh. Keupeue PR jai-jai that keu aneuk miet hai teumé beuet? Nyan Pak Camat neukontrol Pak Camat that beuh. Hon Pak Camat. Aci neu-eu program-program sikula nyang hana menguntungkan keu agama neuceue sabacut beuteumé beuet aneuk miet. Bék meukaphé utak mandum singoh. Nyoe haba lôn kon bék jak sikula. Ilôn hana beungéh keu aneuk jak sikula. Beujak sikula aneuk Aceh beucarông. Tapi, bék tok sikula beuet hana. Meucokolo abéh. Buka. Nyoe kon lôn peugah peue-peue. Aci ngieng mulai Jakarta uroe nyoe. Hana meuho péng, hana meuho péng, hana meuho péng. Trok u provinsi, hana meuho péng, hana meuho péng, hana meuho péng. Trok kabupaten, hana meuho péng, hana meuho péng, hana meuho péng. Trok keucamatan, hana meuho péng, hana meuho péng. Trok gampông, desa, hana meuho péng, hana meuho péng. Nyang hana meuho nyan, soe cok? Hai, na ki péng. Hai meunoe nah, watée tapeuduek ijak keudroe, ijak, imeusom ju péng. Hana, meunyoe hana tatarek lé geutanyoe, soe tukang tarek? Profesor Doktor. Ilôn lôn jeuet peugah nyan, nyang hana agama beuh. Nyang hana agama. Meunyoe profesor doktor nyang na agama, siribée rupiah hai pajoh hareuem ata gob. Tapi uroe nyoe profesor doktor nyang hana ileumé agama, nyang hana ya keu Allah, abéh pajoh ata gob. Ikée ureuëng-ureuëng kuturi mandum. Mah hana kupeugah sagai. Sinyoe duek nui pajoh, sinyoe duek nui pajoh, kuturi ureuëng mandum. Mak ilôn bawa lôn muka rahsia gob, bah iuet yu, ibayeue singoh di akhirat. Nyoe deungoe. Iji bék peubangga-bangga droe lôn nyoe, lôn nyoe, hana pulông lôn ngon Allah keumah teuh. Ha, ngon malaikat keumah teuh. Innalillah, habéh teuh. Uroe nyoe ikhém-khém donya, tanyoe habéh geuseupôt teuh. Keujeuet tagob bék nyan, teumasok ai, itanyoe dayah nyan. Nyan jak u dapu, meunyoe bu gob hana lakée bék cok, na deungoe? Bék saja u dapu peuhah ju yong ma gob, uak ju dah nam urusan. Lanjut. Adak hai. Adak dewan guru that jangan cocok-cocok taneuk miet. Bah. Hai bék meunan teuh. Ban tanyoe dewan guru, bah ibi lé aneuk miet, ka tapeumeureukai. Nah, hai meunan teuh ban talakée bék u. Ka hai bi aneuk miet kadang, hai, hanjeuet ngon gurée. Ha, tameureuka tahan tabi. Bék meunan. Ha. Bukah nyoe mak meutuwah lôn peugah nyoe pakon mi. Itanyoe hana tasadari uroe nyoe aneuk reuloh gara-gara geutanyoe mak. Jinoe bak beuet hana neujok. Alèh nyan laloe ngon program kafé. Salah saboh program kafé dalam rangka menghancurkan Islam, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Jipeugah program demi program lé kafé, laloe ngon program nyan, tapi keu bak beutaat keupada Allah. Takui teupeue han, media elektronik, HP Android, sapo-sapo uroe nyoe dum. Bèk la'an tanyoe nyang aneuk miet, nyang tuha-tuha pih laloe ngon HP, ipeutreun lé nyang tuha, geusé lé, ihieng lé ureueng tuha geupungoe na. Tawoe tameuratéb-ratéb taibadah keu keudroe teuh. Gadôh ngon HP, ngon HP, ngon HP. Sang-sang nyan Tuhan teuh. Ka mak. Lôn pernah lôn ngieng aneuk miet binoe beuulèe. Watèe nikah sidroe aneuk gampông lôn, pajoh bu bak saté tu baka matang. Rak galon, rak galon minyeuk. Na aneuk miet saboh mi iklik dok di iklik. Lôn jok boh timon lé lôn han ék, lôn jok keureupuk han ék. Dudoe geucok teuh lam dompet lé mak geujok HP, meuleukab teungoh pih. Aneuk manyak ubena brôk ulèe mantong bancéng. Meunyoe hana geubri HP iklik, nyan ban program kaphé ka ipeutamong lam utak droeneuh, neupeulalo aneuk ngon HP uroe nyoe. Yah saboh HP, aneuk saboh, ma saboh. Nyan yah pih teungoh nonton HP, teuhôi lé aneuk geuneureng hana deungoe. "Ayah, ayah, ya, ayah." Neupeutamong ju lam utak aneuk neuh. Lôn teuingat that haba almarhum. Peue neukheun, apa yang terbiasa hari ini, itulah ideologi mereka di masa yang akan datang. Meunyoe uroe nyoe aneuk droeneuh lam utak i HP, nyan aneuk droeneuh kukeue lam ulée di. Na saboh-saboh HP Android. Nyan ma-ma nyang tukang panco aneuk, nyang keu ma-ma nyang jok HP Android keu aneuk saboh-saboh. Lôn tuan tanyong, lôn tuan peugah. Soe ma-ma ayah-ayah nyang tukang panco aneuk? Mak dan ayah nyang jok HP saboh-saboh peumilék keu aneuk gohlom watée miliki mantong cék. Nyan ma ayah tukang panco aneuk uroe nyoe. Nyan hana peue tapha-pha teungku kitab. Iroh hana mi kan, hana neubloe HP Android keu aneuk kan? Hana, keudroe na gai dua boh kan? Ha. Selfie. Jak bak dapu ka selfie. Teungoh tacangkong meusén pun selfie. Adak meungkot-ungkot jeuneuh ha, laén meucut. Nyoe kong meusén pih selfie, lagi masak ikan asin. Macam HP nyan mi. Nyoe bah hati-hati mak beuh. Lôn peugah nyoe kon keu beungéh mak. Nyoe peukara uroe nyoe tahadapi, takui ataupun han. Media elektronik menghancurkan Islam adalah yaksibuna lahum ghaira taatillah. HP-HP Android. Bék la'an aneuk miet tanyoe tuha laloe ngon HP uroe nyoe mak meutuah berbahagia. Oleh karena demikian, sama-sama geutanyoe jinoe. Ingin aneuk seulamat, yak jok aneuk bak dayah. Ingin aneuk bahagia, yak jok aneuk bak dayah. Bék ian masa depan mi. Meunyoe neucok akhirat, donya meurumpok mak. Tapi meunyoe neucok donya, gohlom teuntée meurumpok akhirat. Maknanya, tapula padé naleueng pasti timoh, walaupun leueng hana leueng. Tapi tapula naleueng, bék yak lumpo teungku meutuah timoh padé. Oleh karena demikian, yak joklah aneuk bak didikan agama bak dayah. Karena yang pertama, aneuk nyan na karakter Islam, ya keu Allah, itu oh ibadah kepada Allah dan gleh hati daripada penyakit iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Nyoe nyang penting uroe nyoe. Teukeudi aneuk ka na ileumé agama, yue jak ju mak hôi jak. Inak jak meurantau teukeudi hana ipeudong dayah, hana ipeudong balée, hana jeuet keu teungku imum chik, ijak jak meurantau. Aneuk nyan ka na benteng mak. Kayôh keu Allah mi. Adak imita rezeki, ijaga. Ya Allah, ya Rabbi, 1000 rupiah bék roh tahareuem lôn puwoe keu mak lôn, ya Allah. Ya Allah, lôn mita rezeki nyoe beubeureukat, ya Allah. 1000 rupiah bék roh lôn puwoe keu aneuk peurumoh lôn tahareuem, ya Allah. Nyoe nyang peunteng lam udeb uroe nyoe. Nyoe mak, dit that ka manusia nyang yö keu Allah, nyang jaga nyang teuntang keuharaman nyoe. Dit that mi. Dit that-that mak meutuah. Oleh karena demikian, yak jok aneuk bak didikan agama. Nyoe mi, tapeuduek lumboi sa bak lumboi sa, lumboi dua bak lumboi dua. Meuhan ka keuh moral akhlak bansa hana lé mi. Yang pertama, dangkal akidah karena jiôh deungon didikan agama. Yang kedua, rusak moral bansa dengan pergaulan bebas dan narkoba. Nyan lôn deungoe mi meutuah i Bireuen, ban-ban nyoe. Nyan 5 kilo nyan tiep-tiep uroe habéh barang mi. Nyang lé pakai awak keureuja bangunan lôn deungoe. 5 kilo nyan pai, leubeh na deungoe. 5 kilo minimal sabe na beredar di Bireuen nyan. Sabu-sabu mak meutuah. Nyan ban ka uroe nyoe mak meutuah nyang berbahagia. Nyan sabu-sabu mak ipanco utak mi. Nyan sabu-sabu mak meutuah ipeupungo ureueng mak. Nyang keujeuet bahasa lôn na bahasa, saboh bahasa lôn kreueh lam dakwah. Nyan tukang-tukang puwoe sabe, toke-toke sabe nyan. Dan juga nyang meukat-meukat sabu-sabu. Termasuk juga pelindung-pelindung sabu. Lhée droe ureueng nyoe bak lôn saban mandum. Pembunuh-pembunuh berdarah dingin. Yang pertama toke sabe. Yang kedua yang meukat sabe, yang keulhée pelindung-pelindung sabu. Apakah dia tentara, apakah dia polisi, apakah dia pejabat, apakah dia aparat, apakah dia masyarakat biasa. Yang namanya pelindung sama ketiga-tiganya pembunuh, pembunuh berdarah dingin. Na bahasa lôn saboh teuk nyang paleng gét lom. Paleng gét bahasa lôn saboh teuk. Orang-orang yang mengambil uang pada penjahat lebih jahat daripada penjahat. Lôn tuan ulang sigoe teuk. Orang-orang yang mengambil uang pada penjahat lebih jahat daripada penjahat. Meunyoe meunan, ureuëng cok péng bak toke sabé leubeh biadab daripada toke sabé. Ureuëng nyang pajoh péng bak toke sabé leubeh biadab daripada toke sabé. Kenapa? Beredar sabu-sabu, berkeliaran sabu-sabu karena rekening berjalan. Nyoe nyang paleng bahaya uroe nyoe. Pakon han idrop? Ihuköm semaksimal mungkin, HP bék bi, beujra lam tupan. Nyoe toke-toke sabé lam peunjara, iteumé peugah rumoh teungku ibloe moto. Aléh kiban lam peunjara hana kutu'oh droe ku. Lam peunjara iteumé peugah rumoh. Nyoe ban-ban mi uroe nyoe. Na kuwie ataupun han mak. Bék bangga droeneuh meunyoe na aneuk toke sabé. Bék bangga droeneuh, karena aneuk toke sabé tukang poh bansa. Karena cairan utak aneuk miet apabila ka keunong sabé, abéh cairan utak pungo ujong, daerah kamoe ujong blang. Gara-gara nyan mai hai turi lé mak. Ilakée koh takue ban-ban teungku nyan. Ilakée péng 300 ribée mi han geubi. Ikheun bak mak, "Hai mak, kukoh takue maten teupeu droe ka tuha." Teuma nyan aneuk mi gara-gara sabu. Oleh karena demikian, lôn mohon bak droeneuh mak. Apabila aneuk na didikan agama, aneuk na karakter Islam, kaya keu Allah, yakinlah walau sidroe-droe kadang-kadang lewat, tapi kebanyakan aneuk tanyoe terpelihara mak. Untuk jaga aneuk, meunyoe aneuk terpelihara daripada narkoba, salah satunya aneuk beuyo keu Allah, beutaat kepada Allah. Insya Allah aneuk akan selamat mak. Meuhan han selamat mi. Mana goe sidroe-droe kadang-kadang teungku sidroe-droe, tapi nyang le kon teungku, teungku. Nyoe beuneuteupeu mak meutuwah. Kok ngeuri sabu-sabu mak, meuton inoe di Aceh sabu mak. Nyoe keuh mak meutuwah neujak jok aneuk bak didikan agama mi. Meunyak glah deungon Allah mak. Kamoe ayah han glah mi. Lôn sidroe ayah meusemak na aneuk. Hana lôn peurunoe aneuk peuturi Allah, hana lôn peurunoe aneuk teuntang ibadah, lôn han glah deungon mi. Geutanyong lé Allah, na tapeuturi lôn aneuk gata? Geutanyong lé Allah mak. Meunyoe meunan mak meutuwah ayah nyang berbahagia, bék neukeubah aneuk bak didikan agama. Biet cit aneuk mantong lam sikula, uroe beuna beuet. I rumoh peubuet keudroe meunyoe jeuet mak meutuwah. Pokok jih aneuk beuna lam didikan agama. Karakter Islam kita tanam dari dini. Dari rumoh tapeurunoe, bak dayah geupeurunoe, yakinlah mi. Karena lôn teuingat saboh pepatah aneuk miet nyoe kheun peue kheun, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Pakon sayang, karena ka taturi, pakon cinta, timoh daripada turi nyan. Hamba dengan hamba han mungkin cinta meunyoe hana taturi. Begitu juga hamba dengan Allah. Han cinta dan sayang keu Allah meunyoe hana taturi Allah. Han taturi Allah meunyoe kon lewat meurunoe ileumé, yaitu tentang ilmu tauhid. Umi, na tom neuteumé ureuëng keu sidroe ureuëng galak, tapi hana ituri ureuëng nyan. Na tom neuteumé? Katanyong bak ureuëng, "Hai, ikah keu soe cinta keuh?" "Ilôn cinta keu ureuëng hana kuturi." Sang meunyoe ijaweueb meunan, sang bék neupeutheun lé, neuba aju banda walaupun hana teumeupoh keudeh. Han mungken cinta teungku ureuëng hana taturi. Han mungken sayang. Itanyong saboh peutanyaan, pakon hamba uroe nyoe hana lé sayang keu Allah? Pakon hamba uroe nyoe hana cinta lé keu Allah? Han patuh lé keu Allah? Jawaban, tidak kenal Allah. Meunyoe taturi Allah, insya Allah tanyoe patuh kepada Allah. Allah nyang peulahé geutanyoe, Allah nyang bri sehat geutanyoe, Allah nyang bri segala-gala keu geutanyoe. Han patut tanyoe kufur kepada-Nya. Nyoe meunyoe tanyoe beutôi-beutôi taturi Allah. Tapi tanyoe rata-rata hana taturi Allah. Peugah sagai Allah Tuhan geutanyoe. Peugah sagai yo keu Allah. Di lapangan hana meubacut mak meutuwah nyang berbahagia. Oleh karena demikian, sigoe teuk, mak ayah, bék neukeubah-keubah aneuk bak didikan agama. Karena yang pertama, aneuk meunyak na karakter lam até jih meunyak turi Allah. Yang kedua, terhenti sah ibadah di atas ilmu. Han sah ibadah mak meunyoe hana ileumé mak. Le tangieng ureuëng-ureuëng jak u Arab mak, lôn kalon na padub goe jak umrah mak. Lôn kalon teuk ureuëng-ureuëng hana ileumé mak, geujak-geujak umrah mi, tapi até geupeubuet mak meutuwah meubeuet hana teupeh. Alèh nyan geuseumayang mak meutuwah mantong geuleuk até geusujud ateueh leukom. Nyan geujak umrah ka padum goe ka umi. Meunyoe hana ileumé mak meutuwah hana peue tajak mak ibadah. Han geutueng lé Allah. Teukeudi ibadah geutanyoe, le ibadah tanyoe ngon malaikat nyang na i langét. Han geutueng lé Allah meunyoe hana ileumé mak. Karena terhenti sah ibadah di atas ilmu. Syarat-syarat sigohlom tapeubuet beujeuet teuputra. Artinya rukun beujeuet lagée seumayang, rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Artinya sunat hai'ah, sunat ab'ad, teuh bateue seumayang, teuh meukruh, beujeuet teuh, baru taamalkan. Meunyoe hana jeuet mak meutuwah, nyang keu jeuet neupeugah lam Quran, "Aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Peudong seumayang, seumayang cegah perbuatan keji dan mungkar. Nyoe teutaeu seumayang Teungku meutuwah. Tahu, teusang-sang lagée aulia Allah geude. Seumayang rawatib qabliyah ba'diyah na, seumayang lima watée na, seumayang duha na, seumayang tahajud na, tapi lapangan paléh peue mazhab paléh. Padahai seumayang cegah perbuatan keji dan mungkar. Pakon? Ilmu tentang seumayang hana. Boleh jadi bak syarat-syarat ataupun rukun seumayang. Nyoe penting mak meutuwah nyang berbahagia. Meuhan ka kheueh udeb tanyoe sia-sia mak, han geutueng ibadah lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, aneuk-aneuk lôn para talabah dan tawalib, dalam geutanyoe nyoe belajar ilmu agama, sangat-sangat tanyoe butuhkan manfaat daripada ilmu agama, ataupun dengan kata lain, keberkahan ilmu. Nyoe sangat penting, Teungku meutuwah nyang berbahagia. Ilmu beurangkasoe jeuet malem, tapi tanpa keberkahan, nyoe ilmu nyan hana manfaat ureuëng, adoe lôn dan para talabah sekalian. Salah satunya, untuk mencari berkah dan ridha ilmu yang telah kita dapatkan, ridha seorang guru. Nyoe seunang gurée kunci berkah ilmu. Makanya, lé geutanyoe uroe nyoe, dikala taduek i dayah, peraturan-peraturan dayah ikut. Nyan ikut peraturan dayah sama dengan sudah takzim kepada guru. Apabila peraturan dayah ka geupeugét, salah saboh tanda aneuk-aneuk dayah, ureuëng-ureuëng mita iéleumé akan menjadi keberkahan teungoh watée geuwoe u gampông. Na tanda laju inoe dayah. Toh tanda peraturan dayah tidak pernah dia langgar. Peraturan dayah dia jaga. Karena teuingat that lôn, meunyoe dayah Blang Bladeh nyoe dari jameun masa droeneuh tu, peraturan-peraturan dayah neupundakkan kepada guru-guru di dayah. Maknanya, peue nyang geucok sepakat dan peraturan geupeugét dayah tu neusetujui. Hantom lôn kalon watée lôn jak beuet thon 90, neutamong tu neujak peugét peraturan meunoe meudeh. Geupeugét lé guru, gak sampaikan bak tu sagai. Mandum asai nyang baik neuteurimong lé tu. Meunyoe meunan, jinoe dikala Abu Tu ka neuwoe bak Allah, na neukeubah geulantoe tu bak lôn seuring neupeugah dan bak ureuëng laén, dan ngon punyueng ulôn tuan lôn deungoe di rumoh sakét keutika tu ka sakét watée nyan. Peue neupeugah dayah nyoe, Tu Amat nyang pimpin. Nyoe dayah nyoe geujok bak Tu Amat lé tu. Ngon punyueng lôn, lôn tuan deungoe dan bak ureuëng laén na geupeugah. Lôn peugah ata nyoe putra keujadian di lapangan. Maknanya, Tu Amat makam almarhum Allahyarham. Meunyoe meunan ho para talabah dan guru-guru sekalian patuh kepada guru geutanyoe, kepada Tu Amat. Karena nyan pimpinan nyang neujok lé Abu Tu. Neupatéh ureuëng syik lôn. Alheuh nyan tanyoe gura kadang-kadang. Tanyoe ureuëng jak beuet. Tajak beuet bak dayah tu inoe, bak dayah Tu Amat, jinoe Tu Amat. Masa taduek bak dayah gob tanyoe han tapatéh peuraturan gob. Tabeudôh teu'oh nyang paih. Meunan jih. Bak peuraturan ka geupeugah bak teumpat gob taikot. Han taikot teu'oh bak tapeugah kacau. Itamong lam ulée na. Kira-kira hana cocok peuraturan, beudôh ju, idin, jak woe ju, peugah dayah droe ju gampông. Hanjeuet han taikot peuraturan ka geupeugah. Wajéb patuh meunyoe ingin keberkahan ilmu. Nyoe Teungku meutuah nyang berbahagia. Alheuh nyan, kasih sayang seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Nyoe mi lôn peugah keu ureuëng dayah bék umi. Nya. Nyoe bék droeneuh watée geupeugah peuraturan, watée geuyue sang-sang guru beunci, hana Teungku. Beuneupatéh. Hana lam até gurée beunci keu murid. Demi Allah, lôn jeuet meusumpah Teungku. Demi Allah, hana lam até gurée beunci keu murid. Lôn yakin seuyakin-yakinnya. Kadang-kadang na itanyong murid teuka buet peuraturan ka Teungku, gurée beungéh keu lôn, watée geudot gurée beungéh, hana. Geudot karena sayang dan cinta. Pakon gurée geudot tanyoe? Karena sayang Teungku. Meunyoe gurée hana sayang, han geupeureumeun peue tapeubuet, tapeubuet laju keudeh. Peulom tanyoe sering geutegur, sering geupeugét peraturan lé gurée. Nyang karena sayang gurée keu geutanyoe. Nyang beuneupatéh. Hana patéh lôn peugah saboh bukti bak Allahyarham cinta kepada tanyoe murid luar biasa. Teuingat lôn bak saboh masa thon 90 watée nyan, lhée 91 ka tamong, lôn jak glah dua watée nyan. Tuneuk beurangkat haji. Watée tuneuk beurangkat haji, geukheun lé ureuëng nyoe bak lôn, "Faisal, tulông azan siat. Azan musafir, Umi." Bak ureuëng keuneuk jak haji, na sunat azan. Oh, matoe lôn ngieng jeuem peue padum ka. Ka jula ka. Na ka jeuet biet teuk lé habéh teupeugah nyoe ka jeuet. Hana peue meunyoe bak nonton bola lé po-po lhée mantong. Ha. Ka, mi. Aneuëk lôn ci deungoe beugét. Bak watée nyan mantong rumoh manyang. Nyoe neurasa pih lôn peugah nyoe. Pakon? Lôn ka lôn rasakan beureukat apuah dan doa guru, lôn uroe nyoe itong lé ureuëng. Padahai iéleumé lôn hana, Teungku, bacut that iéleumé lôn tuan. Tapi ho lôn jak uroe nyoe ipeumulia lé ureuëng pakon? Beureukat apuah dan doa tu. Hana laén, Teungku. Oleh karena demikian, lôn mohon bak droeneuh, makam tu jinoe Tu Amat, gurée geutanyoe bersama. Ini bukan memuji, tapi menyatakan kenyataan demikian. Kasih sayang seorang guru kepada murid luar biasa. Bak watée nyan geuyue azan bak lôn. Ka lôn mat mik lagée nyoe, saré keuneuk azan preh tu neuneuk treun. Tang watée nyan jak ngon moto Teungku Is, Teungku Is Murut almarhum. Watée nyan. Jadi, teungoh lôn mat-mat mik keuneuk azan, geudong tu neupeugah haba watée nyan. Nyoe peureulée lôn peugah nyoe pakon. Bék, thalabah, na rasa benci lam até keu gurée, meuubée dui bék na. Meunyoe ingin keberkahan ilmu, walaupun guru kita itu ada kekurangannya, tidak ada manusia tidak ada kekurangan. Jadi, watée lôn azan, geubeudôh tu geupeugah haba. Geukheun lé tu, aneuëk-aneuëk lôn nyang na di rumoh, ka aneuëk jasmani nyoe, aneuëk droeneuh. Ha, meumeugét-gét bék pike-pike, meudoa keu lôn, beuseuhat beuhabéh lôn peubuet rukon, beujeuet keu haji mabrur. Hana mak rasa seudeh neupeugah haba, biasa mantong. Kon berarti hana cinta keu aneuëk. Watée geuteuôh keu aneuëk didik keu kamoe aneuëk rohani, mak meutuwah ayah lôn adoe lôn babandum para thalabah. Hai teubiet su Abu Tu. Demi Allah lôn peugah nyoe. Neukheun lé tu deungon meusok-meusok pun neukheun. Aneuëk, aneuëk rohani lôn. Han leupah keu teubiet su neuh. Peue peutanda? Begitu cintanya seorang guru kepada muridnya. Keu aneuëk neubiasa mantong neupeugah haba han teubiet ie mata. Bukan berarti tidak cinta, tapi cinta kepada muridnya melebihi cinta kepada anak kandungnya. Geuklik, Teungku. Keudua geuulang lom. Aneuëk, aneuëk rohani lôn. Han leupah neupeugah haba tu. Begitu mendalam rasa cinta dalam hatinya kepada muridnya. Nyan ban sigoe teuk beurangkat haji. Rot Medan, meunan salah lôn tuan ka geupreh bak peundopo inan. Tu sidroe teuk watée nyan. Hana jak ilée Abu Tu neubeurangkat dari rumoh ngon tapak neujak. Nak seumbahyang Isya keunoe ngon kamoe babandum. Adak meudeh keu geujak ju keudeh hana, Teungku. Geujak seumbahyang Isya ngon kamoe. Tu dai imum watée nyan. Lheueh neudong imum, hai umi, hai para thalabah. Neumeudoa tu sang nyang lôn deungoe nyang keu nyan doa nyang paleng panyang neubaca. Neuklik sirat neubaca doa, kareuna neuneuk keubah murid neuneuk beurangkat u haji. I kamoe mandum murid mak meutuwah watée nyan para thalabah. Idom nyang encer meuleleh bak aleue masjid. Han sanggop kamoe theun keutika tu neuklik neumeudoa. Nyang lôn peugah bak droeneuh hai para thalabah, cinta dan kasih sayang seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Yakinlah. Makanya keujadian di lapangan takalon. Meunyoe mak beungéh keu geutanyoe, ayah beungéh geutanyoe, kadang-kadang hana langsong keujadian. Tapi, meunyoe beungéh gurée, hana seunang gurée, nyoe langsong meukeujadian deungoe. Na saboh dayah, ulama rayeuk, beu agam masalah padahai ngon gurée. Geukheun bak gurée, nyang watée ka beuet glah limong, glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, maséng-maséng glah. Bak watée ka glah limong, kadit, kadit, kadit ureuëng geuyue peusaho. Tapeusapat keudeh glah limong saboh glah. Geuseuôt sidroe gurée, "Ilôn bék peusapat." Geukheun lé Abu, "Meunyoe hana tapeusapat, sampoe sidroe seumeubeuet beuh." Dudoe keubeutulan gadôh jok ju, gadôh jok ju. Tinggai teuk dit, meuhai teuk seumeubeuet, geuwoe gampông geupeudong dayah. Beu raya bangunan teungku, hana ureuëng teungku. Padahai malem, krak malem. Bék ôk sagai masalah. Han geutem peusapat, até geuyue peusapat. Tapi keu ka hana masalah. Masalah apabila guru tidak senang, guru tidak rida, masalah yang kita hadapi. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn para talabah, jangan bangga dengan ilmu yang kita dapatkan. Jangan bangga dengan kepintaran ulée geutanyoe uroe nyoe. Minhaj tafai. Alheuh nyan Mahli tafai, hadis tafai, alfiah tafai, tanpa rida guru, jangan mimpi akan mendapat keberkahan. Jangan mimpi akan dapat keberkahan. Neuwoe gampông jeuet, tapi droen bék neuharab itong lé masyarakat. Nyoe beuneupatéh, beuneupatéh. Makanya saboh uroe, bak watée na saboh glah jameun, glah lhée han tem ikot ujian. Geutamong Abu Tu gak lapor lé Teungku Yusuf Alwi Putéh, Allah yarham. Geutamong Abu Tu geupeugah haba sikrek. Peue neupeugah haba lam masjid, neukheun lé Tu, "Aneuk-aneuk lôn nyang han tem ikot ujian, na hadiah bak ulôn tuan. Na idhin untuk tinggai dayah ulôn tuan." Bahasa ureuëng tuha teungku. Meusidroe hana tinggai, u luwa mandum teungku, sidroe-droe. Neukheun neutamah lé Abu Tu sikrek. Soal jika kita ditanyai orang, soe göt, malem meukutok Rabbani malem teuh. Aphai kitab luwa dalam jeuet teuh, tapi murit teuh meusidroe tan. Ngon malem glah keudroe teuh, sampoe maté teuh mantong murit teuh. Soe göt geutanyong lé Abu Tu, hana neujaweueb teungku. Peue makna? Walau hana rayeuk malem, rayeuk beureukat, insya Allah tanyoe teungku meutuah murit teuh na. Tapi meunyoe gadôh keubeurkahan, walau malem that, hana arti teungku meutuah nyang berbahagia. Nyoe beumuphom aneuk-aneuk lôn nyang berbahagia. Alheuh nyan tanyoe nyang na iéleumé nyang ka tabeuet nyoe, peumulia gurée geutanyoe nyoe. Wajéb tanyoe peumulia walaupun guru tidak minta dimuliakan. Lôn teuingat cit nyoe walaupun na neukheun teuh gadôh bah haba Tu, si haba nyan payah tapeugah. Sering beliau mengungkapkan, hana jiduek sifeuet peumulia bak ureuëng nyang hana mulia. Tanyoe ureuëng mulia sabe-sabe tapeumulia gob, bahkan trok bak aneuk miet tapeumulia, lagée Allah yarham. Trok bak aneuk miet tapeumulia. Itanyoe kon uroe nyoe meurasa diri angkuh, hebat, tinggi. Ureuëng tinggi salah saboh tanda gob mandum kon gobnyan. Itanyoe biasa nyang carông uroe nyoe, tateuoh peugah teuka salah, teuka lheueh ureuëng peubuet. Tapeubuet tan jeuet teuh. Lagée cuntoh ureuëng geu-eu rumoh gob. Tatanyong kiban tapeugöt rumoh hana geuteuoh peugöt. Watée ka lheueh tapeugöt ka geupeugah salah. Oh, meuhampah jendela nyoe. Tatanyong makajih geuteuoh peugah. Watée ka lheueh tapeugöt ka salah. Nyang keunan lé ureuëng meunan. Geuteuoh salah gob sagai. Nyan ureuëng tinggi teungku. Ata gob hana teurimong, nyan ureuëng tinggi. Kiban cit, tanyoe beutawadhu, merendahkan diri. Muliakanlah orang yang patut kita muliakan. Murid wajéb tapeumulia gurée teungku meutuah nyang berbahagia. Ilôn sampoe uroe nyoe, nyang peurunoe aléh ba lôn di gampông, pat meureumpok lôn com jaroe beliau. Hana lôn tuoh baca Quran meunyoe hana gobnyan peubeuet lôn jameun mi. Itanyoe uroe nyoe ban ka hayeue hana lé com jaroe gurée, hana lé takzim keu gurée, ka meurasa hayeue. Hana teungku, guru teutap guru. Walau uroe nyoe malem tanyoe teungku meutuah 20 ribée goe ngon gurée, guru teutap guru. Meuhan gadôh beureukat iéleumé teungku. Nyoe lôn mohon bak ureuëng droe bandum, para talabah, bahwa keberkahan ilmu sangat tergantung pada ridha guru. Maka jih beliau sabe neupeugah, doa itu ada tiga. Yang pertama, doa bil fi'li. Kiban doa bil fi'li? Cok sempena, peureuté ôn dan sebagainya. Yang kedua, doa bil qauli, Allahummaghfir lana dzunubana, ngon tutoe. Yang keulhée, doa bir ridha. Doa bir ridha nyoe hana meututoe mak. Seunang até sagai. Teuh doa bir ridha. Yang pertama ridha Allah, tamong syurga. Yang kedua ridha Nabi, meureumpok syafaat. Yang keulhée ridha mak ngon ayah, mudah rezeki, dan bahagia dunia akhirat. Nyoe mi. Mi, para talabah, itanyoe tika berhasil Teungku bék tuwoe-tuwoe keu mak. Na roh mak Teungku. Tanyoe jeuet keu teungku, tanyoe ka kaya, tanyoe ka berhasil, na roh mak. Nyang peurtama, mak bak geupeulahé geutanyoe begitu berat. Geubri susu, geudidik tanyoe luar biasa. Bahkan tirayeuk tanyoe kadang-kadang geutheun peunderitaan droe geubah sakét kadang-kadang demi keubahagiaan aneuëk. Bék hana neupeurôh mak ureuëng adoe-adoe lôn babandub. Mak tanyoe sabe neumeudoa Teungku lheueh seumayang walaupun hana geupeugah bak tanyoe, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn mudah rezeki beuseulamat iman, ya Allah. Neubi beujroh aneuëk lôn," hana geupeugah tapi ie mata geurô ureuëng chik geutanyoe. Meunyoe meunan taakui ataupun han, pengorbanan seorang ibu tidak ada anak yang bisa membalasnya. Makanya tanyoe usahakan senangkan hati orang tua. Afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Peuseunang hati ureuëng chik. Peuseunang hati ureuëng chik Teungku meutuah nyang berbahagia. Walaupun keudeh ureuëng chik hana geumeudoa, ngon rhot ie mata mantong mengakibat kepada geutanyoe. Neujaga beugét. Peuseunang ureuëng chik Teungku meutuah kon takbi péng, hana peureulée péng, makanan han ék keu lé. Peureulée keu ureuëng chik keudekatan lagée geutanyoe jameun roh beuet teuh. Até sakét peureulée geugusuk lé ureuëng chik teuh. Teungoh sakét geujak geumat lé ayah bak ulée, teuma tathèe sigoe ka jaroe ayah bak ulée, geumat, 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 geugusuk. Ngon nyan Teungku puléh teuh. Meunan cit ureuëng chik geutanyoe sangat membutuhkan kasih sayang seorang anak. Peulom ureuëng chik kadang-kadang ka sakét Teungku. Nyoe bék neukeubah ureuëng chik sidroe. Nyang peulom ureuëng chik ka payah pakai pampers Teungku. Jaga. Berbaktilah kepadanya. Ilôn uroe nyoe Teungku sering lôn klik sidroe lôn. Padahai lôn neuleumoh mak meutuah nyoe kon peugah keu peue-peue, lôn peugah kenyataan di lapangan. Lôn mak lôn rhah ék keudroe mi. Han lôn bi rhah bak abang, bak kakak, lôn lakée rhah ék lé lôn. Pakon mak lôn lakée rhah ék mak lôn? Lôn hawa that ridha Allah mi. Karena ridha Allah di atas ridha orang tua. Ridha Allah di atas senang orang tua. Lôn lakée bak ureuëng nyoe, bah lôn rhah ék mak. Sampai mak neuklik bak siuroe, "Neuk, bék tarhah ék lôn malée, mak, lôn aneuëk neuh mak." Lôn jaga Teungku. Hingga mak walaupun ka treb sakét lôn jaga. Lôn lap bék meuluka mak rakyueb. Karena han ék tabayeue nilai orang tua. Teukeudi na hareuta geutanyoe uroe nyoe iblang beuladeh hareuta tanyoe bandum. Tajok sertifikat keu mak, keu ayah. "Mak, nyoe pat sertifikat lampôh keu droeneuh hareuta lôn, gohlom tapeutrok." Yum hak mak keupada aneuëk. Asoe taték-ték tajok keu mak, gohlom trok tapeutrok hak mak. Meunyoe meunan, dikala mak ka tuha, jaga mak deungon gét. Jaga mak deungon baik. Beuneuteumé rhah ék mak. Beuneuteumé rhah ék ayah. Bék jirhah ék mak tanyoe lé gob nyang paih. Bék jirhah ék yah tanyoe lé gob nyang paih. Kareuna gob ubeuet that, ubeuet that jasa ngon ureuëng chik tanyoe. Tanyoe aneuëk, nyoe jaga beugét. Sabab tanyoe uroe nyoe kadang-kadang Teungku meutuah hana tapeureumeun, watée ka hana lé barô teuingat teuduek, "Ya Allah, ya Allah, keupeue lom Teungku watée hana lé?" Uroe nyoe jaga mak deungon baik, peulom mak ka sakét-sakét. Nyan watée neuwoe rumoh, watée neu-eu bak talak mak, meutuléh tiket syurga. Senangkan mereka. Gusuk-gusuk geutanyoe peuhawa, walaupun han ék geupajoh lé Teungku, tapeukém-kém geunan. Taéh tamanja-manja inan, lagée tanyoe roh ubeuet hawa teuh beumak sajan teuh, begitulah orang tua kita. Nyoe mohon kepada geutanyoe babandum, berbaktilah kepada ibumu. Berbaktilah kepada ibumu, karena itu tiket syurga bak Allah Subhanahu wa Taala. Taberbakti Teungku meutuah. Meunyoe taseumayang gohlom teuntée tamong syurga Teungku. Dan tapuasa gohlom teuntée kadang-kadang timoh ria, tapi menyenangkan hati orang tua, yakinlah syurga di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn sering lôn klik mak, pakon lôn klik mi neutanyong, ubeuet that lôn berbakti keu ureuëng chik lôn. Até lôn pike-pike jinoe, igob mantong ureuëng chik, ikalon ureuëng chik mantong ka jeuet keu ibadah. Ilôn hana lé ureuëng chik ka gadôh saboh ibadah. Meunyoe tanyoe na ureuëng chik tawoe takalon ureuëng chik, seunang ureuëng chik, seunang tanyoe, nyan ibadah umi. Maka jih lé geutanyoe, bék jiôh-jiôh ngon ureuëng chik. Peulom ureuëng chik tanyoe ka sakét, nyan beuseuring toe dan tahibur beliau. Keupeue? Seunang até beliau, ridha Allah keupada geutanyoe. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, ujong-ujong tanyoe mandum nyoe maté mak. Lôn maté, droeneuh maté, bandum tamaté, mak meutuah yang berbahagia. Oleh karena demikian, ingin kepada kebahagiaan hakiki kadang-kadang tanyoe kekurangan mi. Mari sama-sama lé geutanyoe takeubah saboh sapo ataupun dua nyang tukang meudoa keu geutanyoe, aneuk nyang soleh. Karena pakon mi? Lam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Ureuëng maté nyoe hai mak lam kubu persis lagée ureuëng karam lam laôt mi. Ureuëng karam lam laôt mak meutuah tajok méuh 2 ton hana peureulée méuh nyan mak. Tajok rumoh mewah lhée tingkat hana peureulée ureuëng ka maté lam kubu mak. Nyang geupeureulée ureuëng maté peulampong sikrek. Ureuëng karam lam laôt peureulée peulampong sikrek teumpat geumumat bék lam ié. Putra teuma peulampong amal nyang soleh dan doa aneuk nyang soleh. Nyoe kheueh nyoe hikmah uroe nyoe mi. Bak watée droeneuh éh lam kubu mak meutuah aneuk-aneuk nyang neukeubah, nyang neujok bak dayah. Tiep-tiep lheueh seumayang ibaca kulhu ka han lé meusiploh goe. Tiep-tiep malam, tiep-tiep seupôt ibaca Yasin ikasat keu droeneuh mi. Padahal hakikat droe seupôt kubu droeneuh amalan neudit. Peungeuh ngon beureukat Yasin aneuk droeneuh tiep-tiep seupôt ibaca Yasin mak. Lheueh seumayang tiep-tiep lheueh seumayang mak meutuah. Kulhu 10 goe ikasat, "Ya Allah, neupeutrok keu mak lôn, ya Allah." Nyoe kheueh dambaan geutanyoe keubahgiaan teuh bak Allah. Meunyoe hana meunan mi, sungguh tanyoe menyedihkan. Apabila takeubah aneuk, hana tajok bak didikan agama, hana ituri Allah, hana yo keu Allah, ipeubuet maksiet lé aneuk nyan, meusyarikat maksiet nyan ngon mak lam kubu mak. Meutamah azeub, meutamah azeub. Neukeubah aneuk hana iseumayang, neukeubah aneuk imeujudi mak meutuah. Nyan buet nyang ipeubuet lé aneuk, meusyarikat dosa ngon tanyoe lam kubu. Azeub luar biasa. Berbahagialah mak-mak, berbahagialah ayah-ayah nyang na keubah aneuk bak dayah menjadi aneuk-aneuk nyang memberi kebahagiaan dan menyenangkan droeneuh watée neuwoe bak Allah. Ahli nyan neupeugah lé Abu Bakar Siddiq, "Mal maitu fi qabrihi, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bisafinatin, bila safinatin." Mak meutuah, ureuëng nyang meuninggai, lheueh meuninggai tatanom lam kubu, hana amal saleh mak. Na geuseumayang tapi hana iéleumé, nyan kon amal saleh. Na geupuasa hana iéleumé, kon amal saleh. Ureuëng nyang peubuet ibadah hana amalan, hana iéleumé, nyang geupeunan maksiatan. Puasa maksiet, seumayang maksiet, tanyoe mak meutuah hana amal. Persis lagée ureuëng jeumeurang laôt, hana bahôt, hana kapai. Jak ulée lé keudeh u Banda Aceh. Neuk jak u Sabang, igoe ék kapai ceupat, kapai lambat, itanyoe talangu jaroe. Kheun lé ureuëng, "Hana neuk jak?" "Lôn nak jak u Sabang nunggu." Teungoh laôt, fayaghriqu gharqan, buhuk teunggelam maté di dalam laôt. Nyan ban seungsara tanyoe lam kubu mak meutuah. Beuruntung that mak. Meunyoe droeneuh na neukeubah aneuk bak dayah, aneuk ka malém mak meutuah. Watée droeneuh meuninggai mak idong imum lé aneuk. Watée aneuk idong imum jiklik jibaca doa, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Mak meutuah, doa aneuk mustajabah mak. Neupeuamphon dosa droeneuh lé Allah beureukat keumuliaan aneuk droeneuh bak dayah mak meutuah. Aneuk mak meutuah. Ahli nyan doa-doa ureuëng laén geuteurimong mi. Geuteurimong lé Allah beureukat geuteurimong doa aneuk. Nyoe nyang tanyoe dambakan. Bék na keubah harta, pangkat, jabatan keu aneuk. Meunyoe aneuk hana iéleumé, mak meutuah, hana guna mak meutuah. Oleh karena demikian, ini bukan tidak boleh mencari pangkat jabatan. Silakan, agama nomor satu. Meunyoe kon agama ikeue, hancur, hancur sehancur-hancurnya. Hana benteng mak meutuah berbahagia. Dan lian malam-malam Jumat mi inoe dayah. Ada kala i gampông, icok Yasin mak meutuah, iklik teuingat keu mak keu ayah. Teuingat keu ayah geumita raseuki uroe jih. Teuingat keu mak meunyoe hana peungorbanan mak han jih lagée nyoe uroe nyoe hai turi ureuëng dan hai turi lé ureuëng. Asai ka malam Jumat geuidin lé Allah Taala roh geutanyoe woe mak siteuntang pintoe. Preh doa bak aneuk. Meunyoe na aneuk nyang soleh mak ibaca Yasin. Ikheun bak Allah, "Ya Rabbi, neupeutrok ya Allah, Yasin lôn baca nyoe keu mak lôn ya Allah. Meunyoe mak lôn gét neutamah ya Allah, beumeutamah gét lam kubu ya Allah. Meunyoe mak lôn meudosa ya Allah, neuadeueb neupinah adeueb ya Allah." Nyoe mak dambaan geutanyoe. Ibaca Yasin lé aneuk, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin." Sampai habéh mi. Alian li baca doa, mak meutuah li baca Yasin, lileung jaroe baca doa keu geutanyoe mi. Iklik baca doa mak. Ibaca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana ya maulana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma qina syarral aswa'i wa la taj'alna ya Allah mahallan lil balwa. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teugohlom tameuseulaweuet, na peunutôh biôk tuwoe lôn tuan peugah. Ha, putra peunutôh juga sering dipeugah lé beliau. Teuga deungon le, beuhe deungon muafakat. Bersatulah geutanyoe di dayah Blang Bladeh. Beukokoh, beupersatuan guru deungon guru, beukompak insya Allah supaya meunyoe tanyoe beutôi cinta keu beliau, lanjutkan perjuangan beliau, beujroh dan nyang kureueng tapeurbaiki keukompakan geutanyoe dewan guru sangat menyenangkan almarhum nyang na di kubah. Kemudian yang kedua, ileumèe nyang ka tanyoe miliki jituntut dua peukara. Ikheun lé ileumèe, "Hai po ileumèe, lôn tuntut gata dua peukara. Yang pertama, amalkan ilmu dan ajarkan kepada orang lain." Nyan tanyoe jeuet keu ureuëng bahagia, mulia dunia dan akhirat. Tetapi sebaliknya, ilmu yang telah kita miliki tidak kita amalkan dan tidak kita ajarkan kepada orang lain, maka ilmu nyang na lam dada geutanyoe akan ilaknat tanyoe po ileumèe. Apabila tanyoe ka ilaknat lé ileumèe droe teuh, preh saboh saát akan peuseubab lé Allah, tanyoe akan ceulaka dan akan binasa. Tameulakée doa bak Allah, tanyoe nyang ka jak beuet, tanyoe nyang ka teupeue sikrek dua, mari taamalkan. Mudah-mudahan deungon amalan geutanyoe nyan, Allah akan neujok ileumèe laén dan keubeurkahan, dan juga deungon ridha guru geutanyoe dan gurée geutanyoe. Ridha gurée sangat menentukan keubeurkahan ilmu. Lheueh nyan na saboh teuk peunyakét bak geutanyoe. Kadang-kadang meunyoe mantong gurée teuh, meuseu tu mantong udeb tapatéh. Watée tu hana lé hana tapatéh. Ilôn kon meunan sifeuet lôn. Nyang geupeugah lé gurée seulama udeb neuh, nyang geularang lé gurée watée udeb neuh, nyan óh watée ka lheueh meuninggai gobnyan, leubeh yo lôn lom lôn langgar atoran nyan. Meunyoe na droe geumangat talakée meuáh. Oleh karena demikian, lôn mohon keupada geutanyoe babandum, ilmu nyang ka neuajarkan lé gurée geutanyoe, bék na keuraguan bak ilmu nyan. Mandum ureuëng keunoe Teungku meutuwah kiblat. Oleh karena demikian, sigeuteuek lôn mohon keupada geutanyoe, amalkanlah ilmu, yakinlah ilmu nyang teulah geupeunoe lé Abu Tu. Yakinlah, insya Allah bék neuminah bak teumpat nyan. Meunyoe neuminah, lôn takot akan binasa dan ceulaka. Nyoe harapan geutanyoe babandum. Leubeh dan kureueng tuan lakée meuáh, karena mi meutuwah ka panyang bacut lôn peugah haba. Hana lôn tu'oh piôh, asai ka lôn mak miet ka meunan ilôn. Meunan droe lôn. Nyoe na si Rijang piôh biasa 3 jeuem, peugah haba i Labuhan Haji uroe nyan, mulai poh 10 teungoh 2 piôh. Meunan si Dulé Titi, poh 10 mulai teungoh 2 piôh, 3 jeuem teungoh uroe nyan. Nyoe lheueh kana 2 jeuem kana sang. Nah, meuri mata lôn kalon, meunyoe bak dakwah bagaih teungeut biasa. Oh noe keuh dapat lôn sampaikan, leubeh kureueng tuan lakée meu'ah juga kepada dewan guru, kepada para thalabah, kadang hana memuaskan hati droeneuh. Ha, nyoe lôn tuan lakée meu'ah dan peumeu'ah meunyoe memang haba lôn hana cocok, nyoe lôn lakée meu'ah. Tapi hana laén niet lôn tuan untuk perbaikan diri geutanyoe, diri lôn tuan dan geutanyoe babandum demi bahagia dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.